Kiko ta nifiká pa ta un rubiano. Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Nos pi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X lucky tres. Ban cue. Mini mega cu mega plus. Ban cue. Corda bo ponga online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Alright, I got you. Yep. What the. Si ta conectando, si ta conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Si ta conectando. Si ta conectando. Hula, hisa, man na aire, move cubo. Sita, sita. Sita, sita. Sita, sita. Tur caminda. Si ta conectando. Setar, bo sponsor oficial di Carnaval 70. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Sí, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. E e, ka biba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bitinan i. Papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. Duna mi mas Pepsi den mi glas Den carnaval mi ke mi quesadilla pa mi subi caya fura Bo sa bon bon, dale gooi bon friu pa bo refresca Bo sa bon bon, Pepsi e ta lag'e penetra Bo habri e jug y tin Pepsi Tin taco pe cu su bestie Burrito tin pa tur hende Den carnaval nos ta insiente Taco Bell, Pepsi cu Taco Bell Taco Bell, Pepsi cu Taco Bell Sabor ta candela dela Taco Bell tin e codomina Y un poco compara Leef mas den carnaval Pepsi cu Taco Bell ta candela. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yard of un binti yard completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta mas cerca di bo! Faya bo aña 12, dia 2 di maart na Palomar. Ku karedanan di dref kalientísimo. E bataya di dref tandem na Mamon. Kompetensia al estilo Ay ki emoshon! I pa promé bia drek motre sè den lodo. Duna gas pa mi wak bo wona i wak ta kiko. Kes tu eres? Anto djaweps dia 29 di febrüari e úniko dia di inskripshon e úniko. Kombiná ku su Car and Bike Show manera semper na Balashi Beer Garden. Djasabra porta ta abri dje sunor pa unor tur kos ranka sa. Entrada únikamente 25 florin adulto i mucha te ku 12 aña 5 florin. Mas di 8000 florin di premio na plaka cash. Te sieve se se. Manera semper direktamente for di Kòrsou e ruman di Jason G. MC Monty. Ta ken sta bisa si. Destroyer Racing bo sa ta ken to? Baba bo tei riba e lugar ruman na ma moshi un bia mas ma. Don't let the bacon slip. Oh, carnival is calling. Chill, chill. Oh, we up on the road. J'ouvert morning, jumping like so. I see the picking up, the picking up, the picking up a culture there. Made in Aruba for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill, chill. Celebrating 70 years of carnival. Oh, the party calling. Oh, like in parade. I feel like Aruba's calling. I chill for everybody. Oh, ping like a ping like a. I chill. Drink responsible. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico su Carnaval Raffle. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos ofisina na Dakota i partisipá den nos kampaña. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Faya bo aña 12, dia 2 di maart na Palomar. Ku karedanan di dref kalientísimo. E bataya di dref tandem na Mamon. Kompetensia al estilo Ay ki emoshon! I pa promé bia drag motre sè den lodo. Duna gas pa mi wak bo wona i wak ta kiko. Kes tu ere? Anto djaweps dia 29 di febrüari e úniko dia di inskripshon e úniko kombiná ku su Car and Bike Show manera semper na Balashi Beer Garden. Djasabra porta ta abri dje su nor pa un or tur kos ranka sa. Entrada únikamente 25 florin adulto i mucha te ku 12 aña sinku florin. Mas di 8000 florin di premio na plaka cash. Manera semper direktamente for di Kòrsou e ruman di Jason G. MC Monty ta ken sta bisa si Destroyer Racing bo sa ta ken to? Baba bo tey riba e lugar ruman na ma moshi un bia mas ma Don't let the baton slip. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira dai suki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira, Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Un felis merdia, un felis merdia na e pueblo di Aruba, un bon bini den Enfoke p'e dia di awe. Nos ta gradeci Dios pa un otro dia. Ban come un rato, pidi Dios danki per ese dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Red Fish ta warda bo awor aki pa bo bin come un bon pisca. E ta keda na Orange Plaza. Orange Plaza, number di telefon dos ocho sero, 66 66. Un calco crioyo awor aki ta baha tremendo. Anto si ta di Red Fish, e ta completo. Bai Red Fish awor na Orange Plaza, bin saborea bo cuminda, bo pisca sabroso cu nan tin pa bo. Aroneis Food Express ta den Li Feng Supermarket. Aroneis, Aroneis ta warda bo ku bo kuminda ku ta kuminsá na diesun sinkuenta, diesdos sinkuenta, diestres sinkuenta, bo dilanti nan ta saka bo kuminda na Aroneis den Li Feng den Kaya Betico Cruz. Wendy's, salada, baked potato, galia hasá i su sandwichnan sabroso. Drive thru i restaurant ta warda bo di Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Bin komo un rato, nos dining room ta habrí i bo por yama pa hiba tambe. 582 4950 582 4950 ta e number di telefon y nos ta pendiente pa bo yamada y nos kla pa sirbi bo den nos dining room cu un tremendo cuminda y un fried rice cu ta di kita sombre. Bin saborie. The Grand Fish Seafood Restaurant esey ta keda na Coral Plaza. Si, The Grand Fish ta keda na Coral Plaza y awor aki nan ta habri, nan tin nan special, nan tin weekly lunch special ta warda riba bo. E weekly lunch special ta warda ariba bo aya na The Grand Fish Seafood Restaurant na Coral Plaza. 280 15 15, nan tin un menu tambe completo pa bo. Aruba kòrda tambe riba Subway. Subway ta den su lokura, e siman di lokura. Sí, sí, e lokura di Subway ta on pa diesun sinkuenta so. Bo ta haya bo sub, bo ta haya un koi bebe i bo ta haya bo cookie. Kiko mas bo ke? Ta un ganga esaki ta. Diesun sinkuenta, biba bon, biba saludabel, kome fresku i saludabel, eat fresh, eat healthy, ku Subway ku ta warda ariba bo. Yega serka nos. Aruba tambe, Café Marilí, cumindanan Rubiano, cuminda crioyo net pa nort di e retonde di Ponton 583 1889. Marina Pirata ta warda bo aya na Spaans Lagoenweg, seis or djatardi. Bin sinta riba e pier ke baha di solo nechi asina aki, saboreando un bon cuminda, combersando ku e persona ku bo a bai kuné. Nechi, dushi. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Kòrda bon, Aruba su loteria Ta keda parti plaka pa e pueblo, anto awe, awe, loto di dia, bo tin chèns di gana e jackpot di 103 mil florin i ku dos florin so bo ta gan'é. Bo loto di dia tambe t'ei pa bo, loto di dia, esei ta loto di dia. Tambe kòrda riba djabièrnè awor ku bo por gana 580 mil florin, 580 mil eldo. Bo a chèk e bènder pa mi, ruman? 580 mil eldo. Esei ta ku Aruba su loteria, sinku shenti, nan a mand'é, mi tin bo mele den, 580 mil florin, 580 mil florin, esei ta ku Aruba su loteria, 580 mil eldo, bo tin chèns di gana ku e Mini Mega Plus, djasabra awo, djasabra awo, bo por gana 340 mil florin, 340 mil florin ku e Loto sinku, i tambe kòrda ku bo bo hinka bo Instacash, bo ta hung'é riba, ariba. Na bo rebendedor preferí, anto e mashin mes ta saka e ganadó mesora, bo no mester wara sorteo. Esei ta Instacash. Anto tambe kòrda hunga bo Multi X ariba bo wega di katochi, hunga bo Multi X ariba bo wega di katochi, anto bo tin chèns di gana hopi hopi plaka, èkstra plaka ora bo premionan sali. Ariba bo wega di Lucky Tri i katochi hunga bo Multi X i kla bo ta. Esei ta ku Aruba su loteria. Shownan, no a lubida tambe riba Marichi Printing ku ta kla pa print bo shirt pa bo. Shirtnan di karnaval tambe nos tin. Anto nos ta, bo ta yega einan nos ta printe pa bo. Anto bo ta kis e koló ku bo ke. Mane awoki a mi haya un oraño, nechi, nan tin emblema, un nice design di karnaval 70 traha nechi. Anto bo ta bin seka nos, nos ta printe pa bo. Si bo ke un shirt geel, shirt berde, shirt kòrá, blou, oraño, biña, abo ta disidí ki koló bo ke bisti, e size ku bo ke, e kandidat ku bo ke, i nos ta printe pa bo. Ya design ta kla kaba. Esei ta ku Marichi Printe ku tin su shirtnan pa e temporada di karnaval 70. 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda bo. Bin kome, fo'i trempan bo desayuno sabroso. Shete ora i mei nan ta habri. Nan tin un tremendo koffie. Nan tin tambe awor aki lunch. E ta un dushi lugar pa bo sinta kome, un tremendo servisio, un kushina nechi, un servisio hopi bon. P'esei mi ta warda bo na Eden Garden. Bin lunch awor aki tambe na Eden Garden. Nan tin un tremendo filet di piská, mi brother. Nan filet di piská ta di kita sombré. Bo tin ku bai purb'é. Tambe na Eden Garden bo ta haya, si bo ta desea, nos por fix pa bo tambe un reunion priva den un seccion priva y te cu seis or dja tardi nos ta habri pa sirbi bo. Hardcore Fitness Center ta caminda bo por haci ehercicio. Bin train, haci ehercicio na Hardcore Fitness Center. Esaki ta keda na Cero Blanco. Nos ta warda ariba bo na Hardcore Fitness Center ku ta kla pa train pa pa bo hasi ehersisio. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Nos ta eksperto, profesornan den tint glas di outo, tint glas di ofisina, bende bo seat cover, stuurwiel cover. Tur e konan aki nos tin tapijt pa outo, mat, mat pa outo. Tambe nos tin na Sha Wheels ke men pasa un rato. E adulto mayor ta haya extra descuento na Sha Wheels and More. Shete, 37, 39, 39 pa mas informacion. Bingo Aruba! Ey, awe ta dia di bingo! Bingo Aruba, awe ta dia grandi, awe ta dia di bingo. No, no, tin otro ku bo a manda for e trempan kaba, ruman. Bo a manda for e trempan tur esun nobonan, esaki ta kos. Cheke, cheke, pasobra foi trempan bo manda koe bingo Aruba, ke men lanta foi soño ruman, pasobra bingo Aruba bo manda koe foi trempan pa bosnan, ke men awe tin bingo, bingo Aruba, bingo Aruba ku hopi premio awe, anto awe, awe bingo Aruba tin bo premionan mane gran, mane den gran forma, punto di benta ta, por ehempel na Noord bo tin Queen Euro Bingo Center, Shaba Pastry tambe ta bende, na Ponton bo tin Ponton Gas Station, Pineapple Express ku ta pegá na Indio Stewart Lottery, na Oranjestad na Citgo Boulevard i tambe na Kaya Grandi Service Station. Toko Dakota tambe ta bende i Morocho Supermarket na Dakota. Anto asina ta ku na Paradera bo tin na Shiribana Bingo Center i esei ta lugánan ku sigur bo ta haya bo benta. Awe tin bingo, premionan grandi te ku 3000 leldo bo por gana tambe. Den e premionan di Bingo Aruba. Pero ora bai un chance bo ta pone ruman, si no mañan den otro noticiero nos lo pone ora bai un chance. Pero laga e paro numa, nos ta continua cu otro cas comercial, Cerbes Balashi ta nos cerbes nacional, Cerbes Balashi ta pa cora, ta Aruba su cerbes, e cerbes di carnaval. Cerbes Balashi ta nos cerbes nacional, Cerbes Balashi saborie den temporada di carnaval y disfrute. Tambe corda riba Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto pa tur momento. Smaak na manera barbecue, cheddar cheese, tambe sour cream onion, pizza. Bo tin tambe esun di ranch. Tur esey nos tin pa bo, esey ta di Pringles, e snack perfecto pa tur momento, e snack di carnaval. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Corda riba Purina, Purina! Kumindi kachó i kumindi pushi, e dog chow, e sako grandi, esun mas bendí, esun ku mas e maskota ta gusta, asta e pushi ta kome for di dje. Ah, busk'é! Laga bo kachó biba bon, bo pushi biba bon, ke kumindanan purina. Lucho Towing ta tackle outo yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. 593 41 25 Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583 14 15 Hasi uso di e laboratorio familiar pa asina abo tambe por test bo sanger y sa kico ta e complicacionnan o problemanan chikito cu bo por tin ya adelanta pa asina bo drecha esakinan y biba bon, saludabel y mas largo. Danki na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. E casino caminda bo por bin hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Tanto local como turista ta bishita tur dia Wind Creek. All the molen ta warda bo. Hombo te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman, habri dies or. Snack truck ta habri dies or di dies or di anochi pa bo bin saboria bo sandwich sabroso i bo basket tambe na All the Molen. E truck ta para dilanti All the Molen. Food Fit i Birkenstock Ta kaminda bo por kumpra bo sandalia i bo slòfnan tambe. Food Fit di Birkenstock t'ei pa bo. Nan t'ei ku e sandalianan di Birkenstock, e Finn Comfort, e Capricenan i kòrda tambe ku na Backstage ku ta den Dòkter Henriquezstraat 26 nan por yuda bo tambe pa asina hasi bo manicure, bo pedicure, bo facial, bo massage. Bo spa, tur esei nos por yuda bo ku nele. La moderna pa kus di pueblo amo Benchi Pik tur hende kontento amo awe yen hende yega kumpra kos pa i tren pan kaba Benchi Pik ta tin luga yen yen di hende ku a bishit'é pa asina kumpra tur loke nan mester. Esei tabata ku La moderna pa kus di pueblo di Aruba ku tin paña pa henter famia. Ma mira un guayabera kòrá kolgá dilanti masha bunita mes. Ke me dia aki mi ta bai p'e. Mi ta bai p'e sigur sigur. Tambe mi kier a bisa bo ku Do It Center i Super Do It Center ta warda riba bo pa asina bende bo loke bo mester pa bo kabia drecha bo trailer di karnaval i tambe bo bo road piece i bo body piece. Nan tin verf, nan tin kwashi, nan tin palo, schroef, klabo i tambe. na Super Do It Center ta kaminda bo mester bai pasobra tin un supermerkado ku bo por stock bo kavel kompleto i tambe kumpra tur loke bo mester na komestibles pa bo kas. Esei ta na Do It Center i Super Do It Center. Un 25, esaki ta e number pa adultonan mayor. Bo no ta bo so komo adulto mayor. Yama nan un 25, kombersá un rato i laga nan splika bo na unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center tambe ta ei pa bo. Bo tin un bo tin un restaurant, bo tin un bar, bo kushina na kas ta bashí? Yega na Wing Tun pasobra nos por arma un kushina kompleto pa bo na bo kas ku su kashi, ku su. Ku su eh, pone un wingtun pa mi please. Um, y tambe bo ta pone bo, bo, bo traha bo bar di quartz stone. Bo ta pone tambe di fiber, eh, tambe di marmer. Tur esei nos por hasi pa bo. Nos tin tayo pa sirbi tur tipo di kuminda. Nos tin tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di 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 koi bebe. Bo kelki pa bo mimosa, pa bo champaña, pa bo refresco, pa bo cerbes, etc. Tur esei bo ta haya na Wing Tun Home Center ku ta kla pa atendé bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Nan ta warda ariba bo pa bo kumpra bo airco nobo nobo. Nos ta deliver e airco pa bo i yama nos 568 95 93. Nos tin un tremendo servisio i nos ta bende tur loke bo mester tambe. Abo ku ta service airco nos ta bende bo gas, bende bo aparatonan, tur loke bo mester. Pa service e airco. Aunty N ta continua cu su servicio na Alhambra. Aunty N. Corda bon, nan ta bende bo e sticksnan, nan ta bende bo e pretzelnan, pretzelnan sabroso, e pretzelnan di pepperoni, e pretzelnan di cinnamon, di jalapeño, di hotdog, di keshi. Tur esey Aunty N tin pa bo. Candle oil, e miho azeta. Bòter kòrá tapa pretu ta warda bo den tur supermerkado pasobra bo motor di boto, bo motor di outo, gasolin òf diesel, bo transmission mester di e azeta korekto pa e ta unu salú salú. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ke weganan di number di katochi di dos, tres, kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Kòrda bon tambe Ku Ecotec tin e servisio residensial. Bai chèk nan oferta spesial. Paga nan aprel. Sera bo kontrato awo i kumsa paga te na aprel. Ecotec ta kontinuá ku un tremendo servisio di piki sushi, e servisio residensial i tambe pa negoshi. Taco Bell! Taco Bell ta on ku karnaval kompleto kompleto. Nan tin awor aki pa 25 euro 12 12 tako. Kiko mas bo ke? Bai p'e! Probechá di oferta! Stok bo kavel ku tako, sabori'é i disfrutá di karnaval trankil einan na bo kavel òf ora bo ta sigui 24 ora, buska bo Taco Bell i vòlg karnaval atrabes di e señal di 24 ora. Taco Bell ta on ku su chalupa, su flauta, su su soft taco, su hard taco, tur eseinan tin pa bo. Kòrda bon riba òltu kar tambe ta ei pa bo. Ku outonan eléktriko, outonan di koriente, bai bishitá Alto Car, anto bai dal un test drive. Bai test drive un dje outonan eléktriko, sea di karga, pasahero, automatic e ta, ke men ya bo sa, bai bishitá nan na Alto Car, sera bo deal mesora. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store, einan nan ta situá. Dolce Express, 566 35 85 Abo mes ta traha bo pasta Abo mes ta traha bo pasta Bo por haya e pene, e linguini, e e e fettuccine e e tur esei nos tin pa bo na Dolce Express net pariba di local store Bo ta pidi bo pasta, bo ta bis'é agrega chicken, agrega esei Tur nos a prepar'é nechi nechi pa bo na Dolce Express. I kampion ta yama bo pa bo kore bai un rato, bai buska bo sako di wanstek ku kabes pa diesinko florin pa bo traha un tremendo sòpi, un saku yen di kabes ku wanstek. Tambe bo ta haya bo filet di mulato. Filete, filet di mulato ta warda bo na kampion. Tambe na kampion bo ta haya mochi di mulato, mochi di mulato. Anto p'esei pasa un rato na kampion, bai buska bo kos nechi nechi pa bo saboriá. Bai busk'é, kampion ta warda ariba bo. Nan tin siboyo pika temperá, nan tin pa bo e kònkòmber chikito, nan tin promente pika. Pasa un rato, i mainta tren pan, pastechi, kroket, hamburger, ham en egg, juice, malta. Refresco, iced tea, e banana tambe t'ei, si bo yo pica tempera, ke men nos ta warda riba bo na campeon. Pascal, bon cos ta? Nos t'ei, e co di, e co di bala lanta cabes dur guiam. Masha masha duro mes, hopi reaccion tambe den comunidad ke men e nos ta pendiente pa kiko cuerpo policial mes ta bay bisa. Loke mi a bisa ta cu e no tabata bou di mando e momento ei, pasobra e co ke keda tapa den doofpot, no. Segun mi tempo ei ainda Arnhem no a yega, ni Candelaria. Ta pasa dia ori. El a pasa, pero e investigacion no a termina ainda. El a yega nos oido, ma puntra un par di polis, nan no sa mes. Ke men nan te tin e koki bon bon tapa, nos a sigui buska, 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 nos a haña yamada di hendenan ku sa. Nan di ku nos pidi, e koki a pasa te aki ku nan a kibra e magazijn. Bai ke konan, pero nos tabata einan pasobra despues ku nos a kaba di anunsiá e koki yera, nos a bai einan bai tira un bista ariba e situashon. Poko a poko nos a haña mas informashon. Informashon ku nos ta hañando ta ku ta balanan aparentemente di karabèin. Ok. Balanan ku aparentemente polisnan awendia nan armanan nan no ta usa e balanan aki mas, pero ta hopi ku nan tin wardá aden. En bes nan deshasí di nan, nan a laga nan howon aden. Anto e ora e chòlanan si ku ta buska pa koba tur kaminda a yega kaminda mester ta. Pero laga nos mustra bo nos mas un reportahenan, mi ta pasa e reportahe pa bo mes mira ki tur tabata tin i den ki dekadensia e warda di polis bieu ta, pasobra ta na Aruba soshonan un warda di polis ta bira chòlo house. Polis bieu bieu ku antes hopi konosé i hopi a yega di yega kinan pa sea un asistensia polisial òf algu otro. E ta tin su parti patras, su parke lot, pero tambe ta tin sierto ofisinanan bani patras, manera bo mira aki. I esaki ta un di nan, porta di hero, ok, porta di hero ku mi ta bai habri na e momentonan aki, i ku tur e rèkinan ku ta tin ki den nan. Esaki ta un dje depositonan, loke nan ta yama un bunker, pasobra no tin bentana, no tin nada, kaminda tabata warda balanan di warda di polis, òf warda balanan di polis, esta munishon, bala di armanan di kandela di kuerpo polisial di Aruba. Meskos ku kinan, i armanan tambe, i armanan tambe. Meskos ku kinan, bo ta haya un otro mas akinan, ku tambe tin un porta un tiki mas fuerte, Ku su ku su koskinan, wak, hero masivo, ku tambe tabata un bunker, ku tambe tabata un lugá ku tabata warda bala i tambe armanan di kandela di kuerpo polisial di Aruba. Dikon nos ta kinan awe? Pasobra den e proseso tempu ku nan a muda for di e lugá bieu aki pa bai na esun dilanti, Aki tras a keda tòg aktivo ketu bai ku, entre otro, e wardamentu e ta un wapenmagazijn, ta men un wapenkamer, kon ku bo ke yam'é, esaki tabata loke tabata wòrdu usá pa warda arma i bala di armanan di kandela di kuerpo polisial. Pero nan a kibra e lugá, nan a kibra den e lokalidatnan aki, anto Mientras cu e polis ta ta den nan, nan den e warda tegenover di Wilhelminastraat 40, cu awe nan no ta e mas y nan tampoco, nan a kibra ki den anto bay cu masha hopi bala di cuerpo policial, hopi municion. Cuerpo policial ta bisa y ta confirma na nos cu nan no a logra bay cu arma segun nan, te asina leu nan no a bay cu arma, nan a bay cu hopi bala, esta riba mil bala, ke men un par di paki na kantidat, hopi paki di bala nan bai kuné. Investigashon ku ta andando pasobra kon manera muri, pero nan a rebibé bèk, pasobra ta kos ku a bai den un doofpot ku hopi polis mes no sa mes di loke a pasa akinan. Nos a haña un informashon, nos a kumsa chèk i nos a kumsa konfirmá yen di kos. Kaminda ku aparentemente mando polisial ta poniendo preshon pa asina logra haya sa ken i kon e koke sosodé. Tòg den henter e proseso aki tin un bon notisia di dje. Kiko e ta? Nan a bai tira un inval na un kas aparentemente na Sero Patrishi. Anto dia ku a tira e inval aki a bin topa nan ta kere Ku tur e balanan ku a wòrdu hòrtá dje kiden, nan ta kere ku ta tur. Nan ta kere òf mayoria di e balanan ku a wòrdu hòrtá den e wapenmagazijn a wòrdu hayá den e kas kaminda nan a tira un inval, un huiszoeking riba un kaso, nan a topa ku tur e balanan ku a ser hòrtá di e magazijn, e wapenmagazijn di Kuerpo Polisial. Un situashon hopi peligroso Aruba. Por menos a haya ku ta arma tambe wòrdu hòrtá. Nan ta bisa ku no tin arma hòrtá. Nan a bisa si ku hopi bala, pero ta tin arma tambe den un dje un dje dosnan aki ta tin arma i bala. Pero nan a bai ku bala so i ta investigá kon nan a logra ko. Promé nan a bisa ku nan a laga e lugá habrí, pero despues nos a tende ku nò, ku un deskuido e lugá keda habrí. Despues nos a tende nò, e wòrdu kibrá den e lugá i nan a bai ku bala for di munishon for den e e lugá aki. Ke men un situashon sumamente peligroso. Ku ke mesun bala di kuerpo polisial, e mesun bala ku nan por usa pa mata pueblo òf mata e mesun polis ora ku e ta atendiendo un asistensia. Un situashon hopi peligroso. Praktikamente e lugá aki no tabata unu safe pa warda e e loke ta munishon i bala i i awe danki Dios tòg Nos por bisa ku e investigashon ta kontinuá pa yega na esnan responsabel i pone responsabel esnan tambe ku mester ta responsabel akinan pa loke ta e wapenmagazijn i e balanan ta den man di polis bèk. Nan ta bisa nan ta kere ku tur a bin bèk. Pero e lugá aki solamente no ta tur koshonan pasobra el a bira un cholo house. Imaginá bo na mundu un wardi polis ku a wòrdu bandoná Ta bira kas di choler. Bo ta kere koki ta na Aruba so e koki bo pasa Aruba. Ta na Aruba so e koki por sosode. P'esei mi ta mustra bo den ki dekadensia kon nan laga e luga aki. Paso bia pasa ei den den otro banda nan a laga e luga aki asta ku tur e arma blankunan. Tabata tin komo kuatershen kuchu ku machete bentá ei den. Den esun bieu. Anto ora ku nan a ripará ku chòla kumsa drenta e lugá i a kumsa ripará ku nan ta usa telefon, nan ta usa airco, etsetera ei den, nan a bin hasi un limpiesa total i bai ku tur e armanan tambe ku nan a laga ei den. I awoki esun ki banda ta manera un chòla house, un lugá mahos den sentro di siudat. Awoki nos ka mira turistanan ta baha einan, otro banda di kaminda i bo por mira ku e lugá aki ta un lugá hopi hopi fis, hole stinki. Chòlanan ta doño di henter e área aki i nan tin tambe nan sala, mi kolega por bin kinan, nan sala kaminda ku stul pa nan por huma nan pipa. Ke men nan tin nan trono, nan tin nan lugá pa asina nan por huma nan pipa. Klaramente esaki ta un tas ku probablemente a wòrdu hòrtá, ta ki idea no ba? Esaki ta un tas probablemente ku nan a hòrta i hòrta su konan for den kualke outo di ken ku ta. E ta un tas marka Guess, e no ta un mal tas, manera bo mira aki, ta hòrta nan hòrt'é, bin kuné aki den, chòla nan. I aki nan ta kaminda ku nan por sinta rùst, nan tin nan sofá, ward di polis, hallo, ward di polis bieu a bira chòla house, anto Aki nan ta sinta den nan stul, aki nan ta sende nan kos i aki nan ta huma nan pipa trankil. Esei ta Aruba. Warda di polis a bira Choller House. I e notisia ku nos a trese tambe ku nan a hòrta basta bala, munishon di miembronan di kuerpo polisial. Un notisia ku praktikamente tabata den un doofpot total, pero nos tin un bon notisia ku nan a haya tur òf mayoria di e balanan den un huiszoeking ku tabata tine. Kamente informashonnan ku nos a trese, awe nos tin un minister di hustisia ku praktikamente un sa mes kiko ta pasando den su ministerio òf rònt di su ministerio, pero e situashon aki ta hopi hopi serio. Awor aki bo mira kiko a resta dje un ward di polis. Mira un ward di polis bieu ku ta tin aki. Kaminda chòlanan awor bira doño di warda di polis. Probablemente chòlanan aki ku ta kai será regularmente konosé e warda aki mihó ku kualke miembro di kuerpo polisial awe. Pues informashonnan ku nos ker a trese ku ta importante pa abo haya sa mas di djele. Mi ta huntu ku Benny Lee, Nelson Pita Andrade pa bintikuatro ora punto com, e website di pueblo. Asina nos haña un bista, bo ta mira e promé ofisina den, esei ta ofisina ku Papito Comenencia, Edwin Comenencia sinta den, sinta den dje tempo ayá. Eddie Bennett. Eddie Bennett, meneer Bennett, sa si Shon Pe tambe sinti den, pero Despues, despues. Despues bin Koyak. Koyak tambe sinti den. Meneer Josefa sinti den. Josefa! Koyak, amigu, papa, tene aki, bo ofisina bira Cholo House. Imagina bo. Awor ta huma pipa, awor ta kita droga for kaya, awor ta huma, hiba droga den pa nan huma. Den bo oficina. Den bo oficina, koyak. Josefa ta na San Domingo disfrutando di su pensioen. El hay un dengue duro, no? Pero a conversa con él. Dengue la hay? Un dengue la hay, anto un pisá. La hera bai. Danki Dios e ta bek, ta recuperando, cogiendo peso bek. Kimen pa bo sa. Pero, Pedro, despues di mal noticia tin bon noticia tambe. Ok. Lòs e. No, despues ku nos a lòs e notisia etcetera ku e lugá bira cholo house, sushedat, desaster, tasnan hòrtá, bentá ei den, kaminda nan ta hòrta bo tas, nan ta bai kuné ideanan, wak koba den, anto e tras ta keda bentá, nan ta kohe loke tin den e tas, anto e tas tur kos ta keda atras. Pero anyhow, kon tal ku awe den oranan di mainta, despues ku nos a publiká e informashon, e nos amigunan di Bureau City Inspector, Bureau City Inspector ta Roy Laclay ta na kabes, e di ku mi awe ke tin tres aña mas e falta pa bai ku penshun, ke men ainda tin tres aña mas pa mobilisá e hendenan i tambe Robbie Rosell i tambe e team kompleto, mi sa Belinda traha einan, Alda traha einan, yen hende mas. I nan tin un team spesial ku nan ta nan tin asta nan tin plug na nan disponibilidat. I awe mainta nan a yega einan pa dal un clean up mesora despues ku nan wak e fisedat E mahos bista, anto ayera ora nos tin nano, bo sa cuanto turista ta baha fi taxi o ta cana na pia, pasobra nan ta cana bay come, tin varios restaurant pariba, no? Restaurant, si. Tin esun di di señora ki nan net pabou di Brenchi, bo tin esun mas pariba di El Gaucho, bo tin esun di Wilhelmina, bo tin. Full e skini. Full e coy ta restaurant cu turistanan tur dia ta yega pa bay come, nan ta bin na pia fi di abou, fi fi hotelnan. Of nan ta baha ku taxi i banda kana bai. Ayer mi a mira yen turista pasa bai bina pia. Anto e no ta un bista. Un lugá manera un koko un dinamita rebentá, tur glas kibrá, fis, hole stinki. Ai no. Awel, laga nos skucha nos kolega Leo German tabata trempan awe na momento ku Bureau City Inspector a presentá ku un plug i nan a dal un clean up kompleto den E kurá di Wardi Polis Bieu Wilhelminastraat 40. Awe nos ta na ex warda di polis na Playa. Dikon? Pasobra no ta muchu dia pasá nos a raportá ku tin un sushedat na unda ku adiktonan a invadí nos ta bisa e ex warda di polis. Ta tin hopi pero hopi sushi mes. I manera semper Bureau City Inspector ta sigui 24 ora dot com i awe mainda trempan ya kaba Bureau City Inspector huntu ku su trahadornan kontratista ta bezig ta hasiendo e lugar limpi. Tur nos ta bisa e lokalnan ku ta tin pafó ku ta ta sushi a wòrdu hasi limpi limpi asta nan a spuit Koe holi dushi den djele, kortando e mata pa asina ei e lugar keda tòg, aunke ku e eks warda di polis ta un ruina, pero tòg ta purba di mantenele rònt, nos ta bisa den e kurá limpi na unda ku e adiktonan a invadí i a pone hopi sushi, mahos bista pasobra nèt pariba nos ta bisa di warda, eks warda di polis. Tin un, nos ta bisa un restaurant na unda ku turistanan ta kana pa yega na e restaurant aki. Imagina bo mes e bista ku e turistanan ta bai haya ora ku nan pasa dilanti di ex warda di polis di Playa. Ta p'esei mes nos ta keda trese notisianan aki pasobra nos ta aplaudi Bureau City Inspector e tremendo trabou ku nan ta hasiendo keto bai dia aden dia afó. Nan ta skucha nos, nan ta skucha pueblo i na unda ku nan por semper nan ta aktivá di biaha. I ta p'esei mes awe un biaha mas nan a bini na e eks warda di polis di Playa pa asina ei pa mantené lugá, saka tur e sushedat ku ta tini den nos ta bisa e lokalnan bandoná i tambe nos ta bisa parti pafó, kòrta yerbe, hasi limpi. Mi nomber ta Leo Geerman y nos ta kinanan for di ex warda di polis na Playa. Sigui cu e bon trabou, Bureau City Inspector. Un bon trabou di Bureau City Inspector ke na mo di bisa Rocochon ta laga e lugar na werki, anto Ursel Arends ta bin al rescate, ta bin pa hasi limpi pa dreche. De facto e problema di Wilhelmina 740 ta un problema di Evelyn Wever Croes. Dikon? Pasobra E ta Ministro di Infrastructura y bou di dje ta resorta dep, Departamento di Infrastructura y Planificacion. Dep ta responsabel pa tur edificio di gobierno. Esey tambe. Y. Dip tin ku tuma un desishon kiko di sosodé ku Wilhelminastraat 40. De fakto, dip tin hopi desishon pa tuma pasobra gobièrnu tin hopi edifisio pará. Pakiko? Si bo no tin plaka pa drech'é, si bo no tin plaka pa mantené, awèl shon, bend'é. Bend'é algun otro komersiante, un hende ku tin sèn, desaroy'é. Por ehèmpel, i nan na wak di polis bieu, mi amigo Kai Profee tin un plan kla ku banko, ku tur finansiamentu, ku tur ko, pa kombertié den un desaroyo. Ki ora bo puntra? Eh, e ta kasi kla! E ta kasi kla! E un siman mas! No, un luna mas! Añas ta pasa. Un ta un ta cuestion cu ke pusha duna cay. Si bo ke duna cay duna otro hende pero desaroy'é pa cada dia bo tin lugar para einan e ta un mahos bista pa comunidad, trece malesa etcetera y manera Speed ta bisa wori kisas hende no ta realisa psicologicamente un warda di polis bira un chollerhouse. E ta un mensahe pa e komunidat aki, e ta un spil, un spil pa e komunidat pa mira kon abou nos a bai den nos sosiedat. Ku nos tin un gobièrnu ku no ta kapas pa maneha un edifisio ku mester un monumento ta, anto nos ta gewoon lag'é bai pa falta di tumamentu di desishon. Bo tin un minister presidente bisa no, ama depolitisá dip, mi n'ta mete, awel niun otro hende ta mete tampoko. Abo no ta mete pero dip tampoco no ta pone con move. Añas e lugar ta para. Ora bono, wari polis a sali for di Wilhelminastraat 40 bai huur e dilanti di FCCA. Dikon? Pasobra e dilanti tabata di famia Manzoor. Bo ta kòrda Don Manzoor tabatin su su muebleria den. Ora ku Interbank a bai bankarota, tur e proyektonan frakasá di famia Manzoor a bai den e benta di e banko. Anto FCC a keda kuné. FCC a heredá e mal desishonnan di Interbank. Esaki ta un di nan. Anto el a hered'é, anto FCC a hür'é. Por ehèmpel, a hür'é ku gobièrnu mes, ku polis. Pero FCC tampoko no ta kapas pa mantené e edifisio aki. Nos tur ta kòrda, tin ta tin schimmel, polisnan a bira malu. Anyway, boso sa kiko a pasa. Asina hopi ku polis a sali i awor ke bai hür un edifisio di un mener hulandes, bani kai partido avp nan bani Dimas. Pero tur es tempo ku polis a sali Wilhelminastraat 40 bai den su dilanti na FCCA, ainda depo un poquito kla ki ta pasa ku edifisio, òf bo ta drech'é, òf bo ta bash'é abou, òf bo ta bend'é. Pero bo no por keda den neutral, bo no por keda status quo, pasobra bosnan ta dunando un cara mahos n'e pais aki. Pa nos localnan e ta un berguensa, e ta un, un, si bo ta polis por ehempel, e ta un, un dolor den bo curason. Bo no shon P. Cruz nee, un homber cu a sirbi e pais aki pa decadanan, decadanan largo. Ka papia asina hopi di mayornan tene bo yu leu fe droga, mayornan papito comenencia unda bo yu ta, bo sa unda bo yu ta y cu ken. Tur e polisnan aki cu a haci PR, voorlichting, ta sinta den oficina ey. Despues Josefa, un di e zarnan anti droga di Aruba, hefe di recherche, hefe di SVM, a sinti bou. Anto awe nan tur nan tur tres ta kobrando penshun na kas, ta mira bintikuater ora i mira nan ofisina ku a pasa den. Tin tantu historia, tantu desishon, tantu logro, tantu detenshonnan, tantu frakaso. Pasobra den den bo añanan no semper ta logro so i alegria, tin ora tin frakaso tambe. Tur e historia nan ta mira e awoki meimei di pipa, beis, mariwana, droga. Artíkulonan hòrtá. Mi ke men ta kon bo ta bisa e ofisina ku ta ta anti droga di bo pais awe bira un sentro di droga. Ta kon bo ta bisa e ofisina di tabata voorlichting di polis, kaminda polis ta papia ku pueblo, manda mensahe pa pueblo. Awe ta un sentro kriminal kaminda ku tin konan hòrtá, droga etsetera. E no un bèrgwensa. Awor mi ta komprondé na dep nan ta wòri. Ah, nos un regl'é awe, nos regl'é mañan, nos regl'é otro aña, nos tin purá. Pa minister president e no ta wòri. Pero pa un hende ku a tra'i den e ta hasi hopi doló. Y pa nos turismo, manera Speed a señala un rato pasa, ta un caya cu Minister Geoffrey Wever ta constantemente gaba bisa. E ta basi Wilhelminastraat, un centro turistico cu hopi restaurant, cu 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 torno, cu bolbe, cu yenco. Mi amigo Frensel Gil na AIB ta invertiendo miyones, miyones pa por embeyece Wilhelminastraat. Señor Eduardo de Veer, Metacorp, miyones rescata un monumento asina edificio nobo nobo di dilanti pa patras. Milton Harms, famia Harms, Romar, cumpra y rescata un cantidad di edificio di su famia mes, di su omo mes di Brenchi. Harry Koeman nan. Harry Koeman a cumpra cas di Richard Eman y nan. Tin un storia di cas, mi a contaba un dia con Richard Eman a hunga wega pa bende cas cu Harry Koeman, pero Harry Koeman a cumpra henter e blok di Ke Pasa. Dus Ke Pasa ta di Harry. Den banda e cas, e cas cu ta di Richard Eman, Awor bira di Harry Kuma el a kumpra patras e segun mi e barber shop tur tras pasobra e ke hasi un desaroyo e ta bezig unda tabata Tivoli la rek bo ta wak awoki bo por sinta pafó e ta bezig ku parkeerplaats ke men tin hende ta invertí minister Geoffrey Wever a invertí hunto ku Monumenten Zorg segun mi pa Venedara Verenara e famia Merryweather ni Papiamento restaurant bieu pa bira un departamento di gobièrnu. Ke men di un banda, bo tin Minister Geoffrey Wever hunto ku Comercio ta hasiendo tur loke nan por, nan tin un un grupo segun mi nan ta yama Stadsherstel ku ta yuda pa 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 fasilitá prosesonan di kompra i benta di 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 real estate di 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 kasnan. Anto bo ta mira caramba. Gobierno ta duna un mal ehempel. Ke men en bes ku bo ta bai tras di De Veer, Harms, Koeman etcetera. Frensel Gil na aki ku ta keda pusha abo mes komo gobierno ta e boosdoener den Wilhelminastraat. E boosdoener. Dunando un mal ehempel bo ta bo ta desinteresa, bo no ta wòri ku desaroyo, tin hende kla pa kumpra, kla pa desaroyá, bo ta keda tarda. No, asina ki ta bon si no. Un ta prome be nos ta señala e koki di wari polis bieu y y y bo bai bek den historia algun siman pasa e mama Frida bai sosega Frida Chirino traha hopi aña kuné na Bos di Aruba na Canal 90 anto den historia ku bo ora mi mester a skibi historia di fayecimento di señora Frida Bo ta bin bek na historia aki no. Ta aki el a kuminsá traha pasobra den edifisio ei unda ta wari Wilhelminastraat 40 ku despues a bira wari polis tabata Bos di Aruba. Un rato ei den tabata Bos di Aruba despues el a bira banko etcetera. Kimen tur edifisio ku historia. Anto gobièrnu willens en wetens a sabiendas ku tin interes pa drech'é, pa desaroy'é, man krusá, man krusá. Pasobra kisas nan ta pasa via bufete di abogado di di gobièrnu, bo ta komprondé? Pasobra esei ta esei ta e otro pregunta e ori, dikon? Kiko ta bo interes pa laga Wilhelminastraat muri asina aki? Kiko ta bo interes pa laga henter pais pasa den un bèrgwensa ku un wari polis asina aki ta dekaí bira un chollerhouse? Ta un mensahe robes, ta un mensahe robes ku nos ta mandando pa e generashon nobo ku ta bin despues di nos. Pero nos ta spera ku pronto por bin un solushon pa e wari polis aki, e eks wari polis aki. Ya kaba investigashon ta andando i ta mustrando ku polis a yega òf ta hopi serka òf ta kasi kla ku e investigashon riba e hòrtamentu di munishon i òf arma, nos no sa. Pasobra si nan hòrta tur e munishon tur tempu polis ta sa. Kòrda bon polis no ta sa. Bo ta kere nan sa si tin army den? Nan sa kiko ta kiko ruman. Anto kon bo ta bandoná e warda anto laga e magazijn? E wapa ma a kamera tras. Por taba kere ku dor ku tin un warda ei dilanti nan e tempo ei nada no ta bai sosodé. Pero awor ke ta pió pasobra awor ke asta e baki pa armanan bai laga tras esun pa benta arma. Benta pa bai warda. Anto esaki ta OM i KPA. Ke men na pone un baki masha bunita bisa bo bin tira bo arma ei den ku bo munishon bo no ta haña kastigo. E wak di polis a muda, e baki keda atras ku e armanan. Señora Procurador General, ki bo ta bezig kuné? Meneer Arnhem, ki bo ta bezig kuné? Bo ta mandando un mensahe robes, hermano. Esei ta un mal ehèmpel. Ta doe je in Aruba niet, hè? Misschien in Suriname, hier in Aruba, dat mag niet gebeuren, hè? Dat mag niet gebeuren. Bo bai laga un wapenbak atras. Momento ku bo wak di polis a muda, bo mester a muda bai ku bo wagen, bo bo wapenbak, si ta asina yama anto, e baki pa tira arma. Check e pic. Ke men e baki keda atras y ora boso topa ku meneer Arnhem bisa meneer boso bai laga e wapen bak atras pa nan check e si nan por bai buske paso masha bunito ku un señal ku aki por tira arma. Bo wak e logo, e logo di KPA y e logo di Ministerio Publico. Publico. Ke men tremendo logro pa e Procureur General y e Korpschef. Amo bai wak, ma kana rond di baki mi di mi wak si Bo a ser arestado bo tin? No, e kota ke ta da lock, ke bo no por tira nada den. Ma so ma kere, ma kere ku nan a bai lag'é anto bo por konta ta na lock pa ora nan bin nan habri lock anto pa nan saka e arma. Pero a resulta ku e ta nan tene na lock asina ke men bo no Ke men bo no por tira arma den bo? Nada bo tira den. Pasobra esei ta wara. Pasobra kere mi, bo sa ke mi ta di mi kabes? Si e koi tabata tin habri pa tira arma, pasobra awor e ta na lock, pasobra bo tin ku kita e kandal, anto bo ta habri esei, anto ora bo ta benta e arma sete bek. Of munishon, bala, etcetera. Anto dor ke ta na lock na ko, pero mi di si e tin un kaminda, si esei ta tin un, si tin un lock pa bo no habié, anto E tin un buraco bo por bente con aden. Kere mi. Bo sa ki mi ta di na mi cabes? Di bin cu un grind machine, grind e dos candal ey, habie anto wak si tin arma den. Anto si tin arma den, lo mi haci un noticia di dje, pari nan yama polis bin. Pa como de, esey tabata mi plan, pero mi a ripara cu nan tene nan lock, cu men e campaña caba, nan a coge lock e, siendo cu mi ta kere. Bai lag'e atras, pa Bai ken? lag'e. Pa ken bo kier dilant'é? Ken ta bin kohe? FCCA? FCCA ta bin busk'é, señora Wever, no, ta asina e kos a funshoná, meneer, ba bai di e lugá, bai ku bo koroto, bai ku bo koroto, bai pone den, ta ke kai ta, kai wari polis. Paardenbaaistraat. Paardenbaaistraat, pa hende por bin tira arma. Pone einan, e ta bon, ami ta kere ta bon einan, si un hende ke bende un kobo, bo ta, bo ta stimulá e hendenan bin bende nan kobo. Entregá bo arma. Sí. Mi ta kere einan, e ta fit bon einan den banda. Pero esei te. Pero pa bo komprondé ku akinan bo ta mira ku asta OM i KPA huntu no ta dunando un mihó ehèmpel dor di laga e baki aki bentá einan. It's all about the show, Speed. Tur loke nan hasi nan Show di ta un roka. show di roka. Un show pa mustra ku ah nos ta pendiente ku arma. Pero asta mi amigonan, laga mi duna boso un tip. Kuantu arma boso a haya? Juist. E nunka boso bisa. Nunka boso un bisa. Un bia mi a tende nan haña hopi mas munishon ku nan haña arma. I parti di ki arma aki, bro. Nos ke sa Oké. awe kuantu arma finalmente e Bosnan- pueblo a entregá den e kampaña di Rocco. Bosnan a bai hasi un kampaña polítiko. E baki ta mas kosta mas plaka ku tur e armanan ku nan a bende den. Boso bai hasi un kampaña polítiko pa e minister, pa yud'é. Pasobra e minister ta mal pará polítikamente, pero ni ku polis ni ku OM e minister aki bon por salb'é mas. Kere mi. Kere mi, mi ta, mi sa paki mi ta bisa bo. Asta tur su hendenan, su koordinadornan prinsipal rònt di dje, a bula bai lag'é. Tin ku a bula bai lag'é pa kila traha p'e skondí sí. Haló. Se, se, se. No sa no. Tin ku a gaña bai kita bai veròka, bai den sektor privá, pero ta traha ketu bai ku ròka den tur emailnan ta. Dos. Den tur reunion di landspakket nan ta. Dos salaris. Dos salario. Pero tin kos ku por den shelu i den e gobièrnu di mep aki. Ke men Rocco a zòrg pa fix e nèchi. Fix su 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 empleada. Empleada nèchi, el a fix e nèchi. El a fix e hopi nèchi. Anteori el a gaña bai. Pero e otronan a bai kia, nan a bai tur kaminda, el a manda su hendenan tur kaminda kuminsá bai, pasobra nan ta mira ku no tin futuro ku e politico aki pasobra e ta esun den e gobierno aki bo ta kòrda un tempu na Inglatera tin un show di un señora ingles ta bisa ora ku bo tin un show asina aki un game show anto ora bo pèrdè ta bira wak bo ku un kara seku seku asina aki manera un poker face e ta bisa bo you are the weakest link ke men den e gabinete Wever Croes aki Rockochong ta e weakest link e ta hañando kompetensia fuerte si di Ursula Arends. E ta hañando kompetensia fuerte, pero te awo Rocco Chong ta e weakest link. Einan tin mas kritika. Einan ta kaminda e sapato ta preta den pueblo. Hustisia ta malu, sosial ta malu. Unda e hòmber pone su man, kos ta bai robes. Asta na kas. Ke men, bo no tin nada na dje. Bo no tin ègt nada na dje. I OM ku KPA bai yud'é politikamente. No un show ku bo tin se arma, kiko. Echt show, hasta mi siña boso un ko, hasta ora di hasi show, boso mester tin un strategia su tras. Pasobra bo no por hasi show pa hasi show, pasobra e show por backfire riba bo. Bo wak e show ku bo hasi aki, kiko bo a kousa? Bo a bai laga e baki atras. E ta ta djis pa e momento pa saka potrèt, pa filma, i despues niun hende no wòri ku e baki. Mi ta hasta durf di kere nan no ni bai koba den e baki mira si tin arma of no. Te awe nan bisa pueblo, nos a haña un arma, nos a haña dies arma, nos a haña shen arma, of nos a haña mil arma. Te awe nan bisa nada. Pasobra dikon? Pasobra e kampaña ta un frakaso. Dikon e ta un frakaso? Pasobra nan hasta nan a hasta muda bai laga e wari polis i laga e baki arma atras. Ta un bèrgwensa to. Ta un bèrgwensa pa un kuerpo di polis ku seishen empleado. Seishen empleado den kuerpo polisial, un tin un ku por a bisa, ey, bo sa mihó nos bai ku e baki aki yo. Ta un baki di arma kon ku bai bin, bo sa, den bisti hende. Si nos no ta us'é mas, sak'é djinan, pone na balashi, pone un kaminda, tir'é na dùm. Pero un poquito aki nan. Pero la ke di nan pa mustra ku no tin un strategia su tras. Pero laga nos sigui aki nan pasobra tin hopi kos mas pa bisa. So awor mi bisa bo ku Rakochon ta yando kompetensia fuerte di Ursel Ares. Dikon? Pasobra Ursel asta Otmar ta rabia ku bo. Otmar Oduber a yama un konferensia di prensa pasobra e ta rabia ku Ursel Ares. E ta haña. Pero ku ta parti di integridat no? Ku Ursel Arends ta haña, Otmar ta haña ku Ursel Arends tin un problema ku integridat. Asta e ta bisa ku e ta kere ku minister Ursel Arends mester distansiá òf entregá e kartera di integridat. Entreg'é. Paso pa bo ta minister di integridat por lo ménos bo mester ta íntegro. Mi ta pensa no, mi ta pensa. Pa bo ta ministro di integridat, por lo menos bo mester ta integro. Bo no por kore ku ojo di gobierno betra ku bote serbes den man. Nos no ta diskutí si bo mag dal serbes of no. Nos ta diskutí ku un outo di dienst, un outo di gobierno ku pueblo ta paga pa bo, no por ta parti di bo parandiá, bo paran, bo parandanan. Bar hopping. Si ta bo outo ta así. Bo pasa ki bo ke. Ta di mi auto ta, mi ta pag'é pa luna. Pero ora pueblo ta paga auto pa bo, ora pueblo ta paga un auto ku abo hamas di bo bida por a stuur pasobra bo ni modo di pag'é, ku plak di pueblo bo ta abusá i kore un auto karo, anto e ora bo por bai kore bar hopping, bo por pasa rum shop pa rum shop ku bo serbes den man, saludos, en ta bai. Ke men Otmar Oduber ku ta anunsiá su reentrada den polítika a ranka sali duru duru riba Ursula Arends a teki. Nos por a mira un minister ku ta representá e kartera di integridat aki na Aruba, un minister ku a introdusí, segun mi a komprondé, un gedragscode pa ministernan na un forma di chèrchè. Ta subi un auto di gobierno di pueblo di Aruba cu ta worde paga, no su auto, cu cerbes den man, ta hari, ta stomp, ta ta smile, como si fuera cu ta burla di e comunidad di Aruba. Pakiko nos ta kinanan? Di manera Evelyn a bisa, Rais desde un inicio a busca metanan comun. Esaki ta loke nos a bay eleccion y ta papia di dje. Y awe pa mi ta un honor pa mira cu Rais y mep Tin varios metanan comun cu nos por bay logra traha y concretisa esakinan. Mi persona conoce señor Arends fe tempo mi ta minister caba. Integridad of bo tine of bo no tine manera mi a bisa hopi bia bo no ta haya riba shelf den supermarket pa cumpra. E tempo ey supuestamente a para Masha hopi pa contra construccionnan di hotel etcetera etcetera pa medio ambiente y señor Arends den su calidad di GM di La Quinta e tempo ey a manda pidi doshen camber extra pa wordo construi cu ta mustra eynanan caba cu principionan ta ta wordo bendi segun e rol y e trabou cu e tin na e momentonan ey. Nos a mira e minister aki y atrobe no ta pa mi bay personalmente riba dje pero e realidad ta Tres aña ta bai ku riba e kartera di medio ambiente akinan na Aruba práktikamente nada a wòrdu hasí. Fuera di ku bis'é chistosamente un dump a wòrdu será i doshen a wòrdu habrí akinan na Aruba, no tin nada mas a sosodié riba e tereno di medio ambiente. Den e dos añanan ku mi tabata minister di medio ambiente nos a introdusí un kantidat di lei, maneho marine park, nos a introdusí maneho di aanlegvergunning, nos a introdusí protekshon di nos naturalesa atraves di leinan. Nos a percura pa Parke Nacional Arikok a haya un bachi nobo. Nos a. Nos a percura pa e ley di contra foambox cu cu straw, cu e uso di azetanan cu ta contamina nos lamanan por a wordo usa. Anto un persona cu eigenlijk ta para pa medio ambiente practicamente bo ta mira cu nada a tuma lugar. Pa mi un persona cu ta carga e cartera di integridad despues di loke m'a mira den medionan di comunicacion den un forma di un burla ta lanta un cerbes ta smile ta hari ta drenta den un auto anto despues bo ta bisa no bo sa ta un m'a bay djis refresca mi garganta Despues di traha den solo fuerte, anto ora mi ta puntra mi mes, e trahadornan di truck di Selimar ku ta traha henter dia den solo, nan dami mag dal un serbes subi truck di Selimar despues? Esei ta e ehempel ku e minister di integridat ta duna akinan na Aruba. P'e kapitannan di barko, e faro ta alertá nan ku tin peliger bo dilanti i bo tin ku kambia e rumbo di bo barko. Esaki pues ta señor Ursel Arends. Otmar Oduber referiendo riba Ursel Arends. Mi a bisa bo Ursel tin campaña pisa cabes cabes cu Rocochon pa mira ken ta bira e weakest link di e gobierno gabinete Wever Croes dos aki. No ta Otmar Oduber so ta rabia cu Ursel Arends. Aparte cu henter pueblo ta rabia cu e cherche cu el a haci cu nos y e forma no etico cu el a maneha durante Fin di siman pasá, Dios par nos e weekend ku ta binki. Mañan ta weekend atrobe. Por fabor, un hende por wanta Ursel na kas. Wanta e hòmber na kas. El a manda un mensahe pa tur otro hende, pero Ursel, pa evitá, keda kas. Pa evitá ku djaluna bo tin ku bolbe bin pidi bintikuater ora pordon, bisa pa un deskuido. Pa un deskuido m'a subi outo di gobièrnu ku serbes den man. Outo di pueblo. Pero Mervin White ras tambe ta rabia. Ke men Ursel men awoki ruman bo tin ku para kinan paso sla ta bini tur banda. Uniko ku ta kontento ta Shailini. Shailini ta kontento. El a bira mudu por lo pronto. Ora ku ta otro hende. E ta koba te den nan graf. Shailini ta kla pa kritiká eksigí nan kabes. El a eksigí kabes di rekenkamer tòg? Kabes mester a kita. Pero awo ku tin gedragscode pa minister nos tin ku bai busk'é Speed. No, no se bai pusha, no se bai pusha. Nos ku buska e gedragscode ku ta Ursel mes amigo Gedragscode no, nos buska Shailene di nek nos ta pusha microfoon, wak ke ta bisa. Wa uno bo ta para awe kon integro abo ta komo parlamentario pa cuestiona bo hendenan di bo gobierno. Di kon awo bo keda keto Shailene, bo a bere bo lenga, bo no por papia, bo no por hasi pregunta. Kimi shi bo lenga e bou, kimi shi bo No, lenga pero e famia bou. Lino, No, nan lomba ta bai den konosi, orea. nan ta konosi pa usa lenga Lenga, bon pero den usa, orea, den bon orea. usa. Pero Mervin White konta nos, Kiko ta bo opinion riba lokual ka pasa pa e deskuido? Kòrda bon, e no a hasi pa malu, Mervin. Ta un deskuido. El a lubidá ku e bòt serbes den su man. E e bòt di serbes, komo por arte de magia, a bin end up den su man. Un ta e bai bar bai busk'é, ta e serbes a bin kai den su man per ongeluk. Pero konta mi, señora Wyatt. E gobierno aki ta den un crisis di integridad. Pakico mi ta bisa esey? Pasobra locual cu pasa ultimo einan cu Minister Ursell Arends, den cual el a haye den un situacion unda cu e tawata pa basta ora, a film'e tambe cu e tawata bebiendo alcohol y despues a sali cu un boter di cerbes na man y stuur auto di ku ta wòrdu pagá ku plaka di pueblo i esaki ta un akto ku ta bai kontra di integridat no solamente di pueblo pero tambe si e ta pa e komo siudadano pero tambe e ta bai kontra di integridat di un minister pasobra un minister ta un tin un voorbeeldfunctie e mester duna ehèmpel di kon kosnan ta bai i ku e ku mester hasi posibel ku nos siudadanonan por mira Kon un situashon ta bai, ki kondukta por tin i nan por komportá nan mes komo tal. E ta esun tambe komo minister di e Ministerio di Integridat ku a lanta spesialmente pa asina duna e ministernan aki un trabou pa hasi, pa asina nan e por tin òf e por garantisá un bon gobernashon, e por garantisá ku tin reglanan di kondukta. Si un persona wòrdu gará ku e ta. Bou influensia di alkohòl dor di kuerp polisial, hopi biaha e ta pèrdè su rijbewijs òf e ta haya un but. Sin embargo, e minister aki por djis pidi despensa. Ke men kiko bo ta siña pueblo e ora ku ah mi ta bai den outo bebí, anto e ora si mi haya un enkuentro ku un persona ku ta representá hustisia mi ta bisa ah no, despensá mi, anto tur kos ta keda bon. Ke men. E ta un mal ehèmpel ku ta wòrdu duna akinan i su mesun kolega, señor Geoffrey Wever, minister, a indiká tambe ku ora ku un persona ta manehá bou estado di ku e ta burachi e esaki no por. I mi ta kere ku e gobièrnu aki ta den un krísis e ora di integridat. E ministro presidente tambe mester tuma su duna honor na su mes y tambe tuma su retiro. Pakico? Pasobra e ministro presidente aki a permiti diferente fechorianan cu a tuma lugar den Arubahuis, a usa credit card, a cumpra wig, a a treat famia, a sali keiro djodje cu placa di pueblo y kico e minister a haci? No, bo tin cu djis paga esaki bek. Djis paga esaki, no tin niun consecuencianan mas aleu. Mesun kos a pasa ku e asuntu di e e fraude ku henter e asuntu di e vacunagate ku a keda tapá, el a wòrdu skondí bou tapijt ku un dado momento kampañadornan di e minister Dangio Oduber nan a bende e e vakunanan un dado momento i tòg nan a wòrdu bo ta bisa kuestioná dor di hustisia, sinembargo e minister a sali liber, e minister no a dindi una kuenta na momento ku nos tabata puntr'é den parlamento, ami mes tabata puntr'é den parlamento e no tabata kontestá. Hari chuercha y el a sali trankilo. Hopi biaha e gobierno aki ta kere cu nos pueblo humilde ta no ta mira esaki of ta nan ta pensa cu nos ta hende bobo. N'e momento aki nos ta haya hopi reaccion di personanan cu ta hopi indigna cu e asunto aki pasobra dicon ta tin un midi pa esnan den gobierno y dus den e gobierno aki y no tin un midi pa esnan humilde y Si bo wak bon, un partido manera ku señor Ursula Arends mi a bisa, nos no ta nan, ke men el a distinguí su mes di e partido mep, awoki e ta hasiendo mesun kos ku e integrantenan di mep, ku un dado momento tambe integrantenan di mep a haña nan mes burachi, dal outo, kore bai, laga señora den outo, anto asina e karga e responsabilidat i nada no a pasa, tur kos ta wòrdu skondí bou tapijt. Ke men Aki pueblo tin cu ta para alerto pasobra nos tin un gobierno cu no ta integro, un gobierno cu tin un crisis di integridad y esaki ta locual cu nos lo keda vigila y mi ta spera cu miembronan di parlamento tambe cu tin cu sostene e gobierno aki tambe cuestiona gobierno pasobra un situacion asina aki nos no por permiti na pais Aruba. Asina mes, Mervin Whiteras. Manera bo ta bisa. Pero, bo mes sa, ora ku ta nan, mag. Nos no ta nan. Nos ta pió ku nan. Asina ta, Mervin! Pero Nos ya. ta pió ku nan. Pero, bo sa ki bo a hasi? Bo sa ki bo a hasi, Ursel? Bo a pone ku hendenan na Aruba bira kreativo. Kreativo by far. Bira un koki Aruba. Nan a koyo amo ki su imagen, ora ke ta bo mesa peace. Anto nan a bai traha shirt Na di dje. papiamento nan lo bisa ora ke ta lata lata. Nan a pone un ko buracho un ta konta. Anto nan a trahe, nan a mustra. I esei ta Ey, koe ke ta zuiver si? I esei shownan, jokes aside, asina bo ta skibié no. Pasobra mi a mira yen t-shirt traha robes. Burachi, burachi. Nan ta pone e aksent promé ke n. E aksento ta bai despues di n. Dikon? Pasobra e palabra, e frase ta burachi no ta konta. Anto e o bo ta kome. Anto e o bo ta kome. Anto unda bo ta kome, bo ta pone un aksento. Ke mehor bo ta pone burachi un ta konta. Pasobra si bo pone burachi ku u n no ta konta, e ora e frase no ta kuadra. E frase ta burachi no ta konta. Ta asina Chicho Kok a kant'é, no rabe kumi, no mi kanti ke ta. Ta Chicho kant'é den añanan ochenta. I i i Ursula rebib'é. I Ursula rebibá e kanshon di Chicho Kok di un tumba di hopi aña pasá, pasobra e ta bisa. E por ta hik tambe, no? Si, e ta burachi no ta konta. Awor Ursula ta hik, e ta saka e dedo den laira, Saludos pa e trahadó di Selimar. Loke ta bisa trahadó ta ku ora bo kaba bo tambe bo bai ku e truck di Selimar dal dos serbesa. So e e guy di Selimar a traha den e mesun higri solo ku bo ku Lopez a kana den dje den mangel. Pasobra e solo na Aruba Ta kima mes hopi na Nort, na Santa Cruz, na Playa, na San Nicolas, ta mes un solo ta kima. Ke men, si abo ta bisa, m'a traha dos ora den higri solo, mi mester pasa un rum shop dal dos, e gai di Selimar awo, e gai di City Inspector, nan tambe por. No, anto nan ta ke auto di gobierno, abo tambe ta ke auto di gobierno, nan tambe por. E pober mucha homber di Directie Cultuur, polis a kita su yabi, paso segun polis, ambtenarnan no mag kore ku dienstwagen betra, karnaval. Pero pa minister e ta otro. Anto eri nan sa ku un t-shirt. Nan sa ku un t-shirt awo. Ma bai ma bai na Marichi bai buska e shirt aki. Paso bo bo nan tin shirt di karnaval no. Karnaval wak nan tin un emblema di karnaval bo ta bai bo ta buska e koló ku bo ke. De hecho den karnaval 70. Aruba den karnaval 70 nan a traha un koki nechi pa bo bisti den bo kavel of si bo ta yuda den grupo kon ku bo ke bo ta bistié e koló ku bo ke bo ta yega nan ta prende pa bo. E size ku bo ke. Anto e ora ei, mi ta pará na Marichi, e hende ta yega, nan ta bisa Marichi, Ey, na mi dos shirt di Ursel. Sí. Marichi a bisa, Na, nos no a traha shirt di Ursel, no ta nos a traha, esaki no ta, e, e shirt di Ursel no ta di Marichi. Segun mi ta riba WhatsApp nan a trah'é. Ariba WhatsApp nan a trah'é, pero ta bon traha. No, nan a traha den computer, nan a mand'é riba WhatsApp. Awel, ayer mi a topa un hende bisti kuné si. Ke men e, e, e. Un hende a prende si. Un hende a prende paso Paso ayer. ayer un amigo di mi ta bisti cu un. Pero mi ta kere si abo yega cu e diseño na Marichi. E ta prende E ta prende paso ta negoshi tin. Ta negoshi tin ta ba prende nan. Nan no a trahe, nan no tine. Nan no tin e diseño pero si bo hiba e diseño Pero esun cu a trahe e sa su stof. E sa su stof, sa trahe zuiver zuiver. Zuiver zuiver. Burachi ta conta esey a bira e emblema di carnaval 70. Pober Darren. Pober Darren van Rommelen a traha un lema cu ta bisa Isla di Carnaval. Darren tremendo PR stunt pero Ursula come bo. Ursula bin kibra full bo imagen cu burachin ta conta. Wou otro color aki. Esaki ta un otro color, esaki ta shinishi esaki aki. Carnaval 70, Ursula bo ta bay den historia como e ministro cu a pone henter bo gabinete na berguensa durante un Carnaval 70. Aki binti, trinta aña no sabi ki ta corda cu den Carnaval 70 e hype tabata Ursula cu su burachin ta conta. En todo caso, esey ta e parti politico cu e oposicion a critica, coalicion ta keda keto y nos ta wardando riba Shailini, anytime cu bo top'e, bo topa Shailini, bis'e Shailini, con ta cu Ursel? Bo ta bay manda un carta, haci pregunta, bo ta bay pidi'e pa e tuma su retiro pasobra e no ta pas segun e gedragscode di gobierno. Nos ta keda pendiente pa e carta of e pregunta. Por ta, por ta bo por topa Ursel cu un shirt den bisti den carnaval. Ya bo sa. Pasobra cultura bo ta bebe den carnaval sigur. Pero shownan, un ta na Aruba so tin ambiente cu minister. No, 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 no. Por ta esei ta e competencia cu tin entre islanan. Ey tene ki ami, ami tin, mi, mi curpa ta stijf. Ami no por move manera cierto hende. Bo sa, mi ta, si mi baila mi ta baila stijf. Pero tin hende ku ta baila te manera kulebra dobla bai abou bin ariba yanga pone ambiente ku nan mesmo estilo no. I m'a ripará ku nan estilo di baile a bira un trend riba TikTok, riba riba internet, riba Facebook. El a bira un nan yam'é Menfen Challenge. Anto e nan ta imit'é, nan tambe ta baila, nan ta yanga, anto. Pero Menfen no di Aruba no, no kere. No, Menfen di Aruba no. Menfen di Aruba tin un otro challenge. Si bo ke imitá Menfen di Aruba, bo mester drenta un otro challenge. Esei ta un challenge di. Komementu. Komementu uno, pero di gasta mas ku bo tin. Ke men e ta un un challenge di un ministro di fiansa. Gasta tur loke en tin. Awor ki nan ta kore trai tur hende, kobra nan number plat, paso. Nan tin ku gasta, nan tin ku djo djo, bo ta komprende? E tin ku biaha. E tin ku biaha, dus paga pa kaba. Please, bai paga bo number di auto, pasobra e minister tin ku biaha, e mester sèn pa su daggeldvergoeding, pasobra e si ta 450 dòler pa dia, kada biaha, pa kada dia ku e biaha. Pero na Kòrsou nos amigo meneer Silvania, segun mi e ta traha na belastingdienst e mes, e ta un persona di impuesto, mi lo studia tax lawyer, segun mi. E tin lei. Pero e guy aki ta zonder enige vorm van berouwdheid. E tin zonder berouw. E guy aki ta bai ta bai loke e ta pensa, e ta bisa y loke pasa den su mente e ta skibié riba Facebook tambe. Y esey ta ataca politico, ta ataca hende, e no ta worry cu nada. Politiconan ta mata ke tin un di nan a bis'é, homber esaki ta esaki tin dolor paden anto e ta saca e con e ta. Busca atencion di forma Atencion ki. di forma. Esaki ta Big Sis is watching, segun mi. Big Sis is watching. Big Sis is watching. Señora, El a contesté tambe. Señora Omaira Leeflang, cu tabata minister den pasado. Anto, el a contesta, señora Omaira tambe. El a coge su post, pone, anto contesté. E, manera mi a bisa bo, e ta zonder berouw, e no ta worry. Y segun mi, mi no sa, mi no ta biba na Kòrsou, pero segun mi, como laico, como hende di leu di Aruba, Pa mi ke hòmber ki su popularidat ta subiendo tambe. Ke men bos mester watch out kuné siguiente elekshon pasobra ya kaba pik pisas ku tur hende a wòri kuné ah polis ta ke awèl el a bira vote gather di Kòrsou i segun mi el a hasta. kibra record di vote gather haña mas hopi voto riba su nomber ever na Kòrsou den ultimo elekshon. Masha stima i awoki e men fenki tambe e ta koi su challenge no pasobra e tin un baila pekuliar den karnaval pues ya kaba poko tempi nan ta nan ta tent'é e ta baila tambú e ta baila tambú i na Aruba nos no ta baila hopi tambú na Aruba nos ta baila wals kikon i anto Pero e baila aki mi tumba. mir'é nunka na ningun pais. Pero na Kòrsou el a introdusié. El a introdusié i. I awor ki tur hende ta purba imit'é. Laga nos ban wak ala na San Domingo nan ta baila asina laga nos mira kon nan ta baila na Kòrsou. Ami no ta papia nada. E kosnan ei nan ta gusta pa mira. Esta baina. Parti patras tambe. Moli moli, moli moli, gelatina gelatina. Hesus. E trata wega wega ta ki ta meta e ta wega wega e trata awa awa. Stop unai bro. Pelos riba bo. Loco! Hallo. Ay, mi gusta. Mas malo bo papia, mas bon mi ta pasa. Mas malo bo papia, mas bon mi ta pasa. Ay no, ay no, ay no, ay no. Pero awoki tin un challenge, no? Wak un rato pa mi ki ala tin un challenge. E e e e e. Baile ministro, dale, dale, dale baile ministro. No, nan nan a nan a copia pidi y e e na Aruba nos tin un ministro cu a bira e ehempel di carnaval, Burachi ta conta Ursel Arends, na Corsou ta meneer Sivania cu a dal un baila peculiar pa tumba y awor el a bira e Men Fen Challenge y e hendenan ta nan tin competencia, mustra mustra pa mi aki. Esaki pues de baile di ministro na Kòrsou, baile di TikTok men challenge. TikTok challenge. Imagina na Kòrsou, ministro ki ta baila, ami por imit'é paso ami ta pió ku Speed. No, ami mi por yanga, mi por nada. No. Si, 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 si Mili mester a namorá mi pa, pa, pa bailamento, lo, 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 lo kai fe kontienda aki. Pero mira aki, esaki ta preparashon na Kòrsou pa e baile di minister. Lag'é, lag'é, lag'é sigui no, lag'é sigui. Ok, minister bin ku un challenge aki. Pa wak ken ta bail'é korekto. Ok, nos ta loke brasa. Ai ka su trompeta ready. Aki ta bay mira e Road Jam. Esei ta Di Bureau General. parada di Kòrsou. Na Kòrsou. Baile ministro. Awo ministro dushi dushi por ta bo ta ku un kos pa bo kompetí ku bo kolega di Kòrsou no. Pa bo keda atras. Pa bo keda atras. Bo sa bo ta sa ku un kos chikí chikí chikí. Baile ministro, baile ministro. Mira aki, hende bira loko na Kòrsou ku nan ministro Silvania, ministro di finansa. E ta un bon kobradó di belasting. Awor resulta ku e ta un bon bailadó tambe, ta bailarin. Anto el a bin ku un baile. Anto nan yam'é baile minister. Anto awor el a bira un challenge na Kòrsou. Hende ta grab'é pone riba TikTok, riba Facebook, riba Instagram. Anto post e. Anto wanneer bo ta ripará e mes ta bin tambe den fiesta bisa nan, Boso no ta baila bon. Laga mi mustra boso ta kon boso mester baila. Ke men esei ta na Kòrsou. Kòrsou no tin problema, ruman. Kòrsou no tin problema. Anto ta kon ta e e galiñanan di Kòrsou ta gusta bai ku hilchi haltu, boso ta bai ku boso boso ta dobla boso enkel. Boso ta trompiká Ta kidou. ambulans a pari for wara boso nan paso mihó boso bai ku sapato plat paso ora boso dal e baile ministro, baile ministro, baile! Anto e ora bo tin ku bai ku otro sapato si no bo ta den problema. Aki nan e ministro bo baila paso ta ke serbes den man bo baila. E bo kai E ta asina water aki. tiki bro. A bira un or mas bintinuebe minuut, sete ora eksakto ki nan den studio. Mientras tanto mi kier a bisa bo ku dia tres di mart DJ Adoni ta bai ta na Aruba den The Venue. Ke ta pendiente mi anuncia na unda tin e karchinan. E Hawaiian Party, un gai ki ta grandi grandi. Bia pasa na Aruba la dal amo un par di mil hende yena yena stadion. Wel awoki mi kier a bisa bo ku nan ta bai ta na The Venue ku ta karga maximo mil hende. Anteori bo tin ku buska bo teke trempan pa bo bai DJ Adoni. E dia nan aki mi ta bai laga e los poko ko di DJ Adoni pa bo men mira ken e gai kita. E gai kita grandi riba TikTok bo ta sigie. Tambe korda riba faya bo haya number 12 dia 2 di mart. Esaki ta bai ta ko grandi tambe ku ambiente na Palo Marga. Tur tabata un éxito. Esaki tambe ta bai ta. Mi ta bai anunsiá, mi ta bai buska hendenan pa nan kòmbersá ku nos, pa bo haya sa mas informashon kon e preparashonnan ta andando pa loke ta faya bo haya number 12, e dozèin di faya bo haya. Bo ta buskando bo tènt? Shownan, bo tènt pa karnaval, bo tènt pa pone bo evento di karnaval na bo agensia kaminda bo ta traha? Awèl, yama bo 738 14 14, 738 14 14 òf whatsapp nan. I kla bo ta. Smart System Security, e alarma i kamera di seguridat ta warda riba bo. Switch pa nos awo. Nos ta instalá tur kos i no ta kobra bo pa instalashon den nos selebrashon di karnaval ku 20 aña. Si bo tin un kompania i bo ke tèst nos, bo ta switch seis luna, bo no ta paga i bo ta hesa kon bon servisio nos tin. Yama awo 588 4259. Island Finance tin bo suma di plaka ku bo ta buskando pa bo kaba di selebrá karnaval den gran forma. Kòrda riba Oxi Plus, Oxi Plus, kumpr'é, Oxi Plus, busk'é den tur botika pa bo tambe tin un bida saludabel. Danki na Oxi Plus. I Mi kier a bisa bo ku Surinam Airways, Surinam Airways, ta bulando for di Aruba pa Miami. Tur hende kontentu bulando ku Surinam Airways pa Miami for di Aruba i for di Kòrsou. Nos maletanan bo por bai kuné ku 25 kilo aden. Tambe nos tin bon kuminda a bordo, nos tin wifi tambe pa bo pa bo chat henter e buelo I nos tin un tremendo servisio. Esei te. Esei ta Surinam. I si bo ke bai Amsterdam, Aruba, Paramaribo, Paramaribo, Amsterdam, tambe nos ta bula. Nos ta bula pa Georgetown tambe. Bai ariba www.flyslm.com i kla bo ta. Pasobra e ora ei bo por book òf bo agensia preferí i bo por book tambe einan. Kooiman ta kla pa bo! Prepará pa e temporada di karnaval ku Kooiman! Kooiman tin tur material ku bo mester pa bo trailer, plywood, klabo, verf, tur loke bo mester pa bo e wak parada. Tent di diferente size, skucha bon, tent di diferente size, parasol, stul, mesa, barbecue grill i storage boxes pa hiba bo snacksnan. Ata bo sa, esei ta na Kooiman ku ta habrí di shete di mainta pa shete di anochi, nuebe pa dos, Tambe nos ta habri nuebe pa dos djadomingo. Fun Miles a ranka sali awe. Kora bon ku awor aki tambe nan tin mas hende a bordo di nan barko di Fun Miles. Un di nan ta. E Lee Sons, nan tin tambe Citgo Palm Beach, esun tambe na Paradera y tambe na Curaca Bay. Tambe a join e famia di Fun Miles. Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. I na Gloria, mi kier akorda bo ku na Gloria bo por bin wak bo movie, bin wak bo sine, bin wak bo movie, bin kome na PF Chang, bin kome na na Olive Garden, Bin saborea bo koffie fei mainta kaba na Starbucks of bo te i bo desayuno. Bin sinta trankil traha ku bo laptop, nos tin wifi i bebe bo koffie i topa ku hende einan tambe. Ban topa na Gloria awe durante mainta te ku anochi. Esei ta Gloria. Stay and play. P'e muchanan tambe t'ei pa nan hunga. Esei ta Gloria. Tambe. No lubida riba Dental Solution, si bo ke drecha bo djentenan, Dental Solution ta kla pa atendé ku bo dentadura. Ah, bo ke pone djente, mane un djente a kibra. Bo di, Hesu, pa resti mi bida mi ta keda ku un buraku. No, no, nan ta pone un implante pa bo, un djente di bèrdat ku bo ta keda pa bida kuné. I bo ta kou kome tur kos kuné, mane nada. Esei te. Esei ta un servisio ku nan ta duna bo na Dental Solution. Bo ke hasi djente limpi, blanko blanko, tur kos bo hasi pa bo. Bin serka nos. Nos tin, nos ta e klinika dental di mas moderno na Aruba. 585 32 55 ta e number di telefon ku bo tin ku yama. Meskos mi ke rekorda bo riba Airtag, pasobra Airtag awor aki, ora bon, Airtag ta riba un Valentine's Day special nan aki hombo. Nan tin e airco ku bo ta buskando, no pasa dia di amor sin bo boreal. Si, nos tin un banner tambe nan, cheki. Nos tin, si, nan tin free delivery, nan ta deliver e airco gratis, dis yama e order bo airco boreal I nan ta hib'é pa bo e mesun dia, na e momento i e location ku bo persona ta deseá. Yama nan awe pa bo erko, 583 9944, esei ta e number di telefon ku nan tin pa bo, pa bo yama. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku Apex Ta kaminda ku bo bai na Barcadera pa kumpra bo sement fresco empaketá na Aruba mes. Nos tin santo, nos tin bloki i nos tin pavers. Nos ta deliver e pa bo tambe. Si bo tin trabou di konstrukshon, bin serka nos, nos ta yuda bo. E restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Restaurantnan di Wine and Dine ta ei pa bo pa bo bin kome dushi temporada di Valentine's. Nan tin Hadicurari, Mumba, tur tin special pa Valentine's. Ke pasa tin special pa Valentine's? Salt and Pepper y Fishes and More tin special di Valentine's. Hasta Café de Plaza y Surfside Beach Bar tin special di Valentine's. Abo ta escoge unda bo ke bay na un dje restaurantnan di Wine and Dine pa bo pasa un dia inolvidabel y special. Por ehèmpel, tin di nan ku tin un special ku pa 29 sinkuenta ya kaba bo tin bo bo Valentine's menu tri course ariba bo mesa. Probechá, bai bishitá nan òf reservá pa reservá pa Valentine's Day. Post Aruba NV tin e servisio di kurir i bode pa bo kompania, un servisio korporativo ku nan ta duna bo di Post Aruba NV. I meskos ariba e-post kaminda bo por shop online ku e-post i kaminda ku bo ta bo por shop i kaminda ku bo ta nan por bin deliver loke bo shop. 592 08 04 bo por yama pa mas informashon. Blossoms ta warda bo na South Beach pa bo bin kome dushi i laga nan kushiná bo dilanti. 586 3388 Reservá, bai den grupo i pasa bon. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no duda, yama mesora A to Z, 741 48 dies i nan ta yuda bo. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por hasi uso di nan servisio ku nan ekiponan pisá pa rosa un tereno, basha edifisio abou. Tambe. Atco Heavy Equipment ta kla pa yuda bo pa hiba un container di un luga pa otro. Decadanan nos tin ta duna servicio. Office Systems Aruba ta e cas di e stoel miho p'asina abo sinta oranan largo na bo desk ta sigui enfoke, ta traha na bo desk, na bo laptop, na bo computer. Awel, busca e Sit on This di Office Systems. E miho stoel di oficina na mundo. Nan tine pa bo. Bai busk'é y nan tin tambe tur material cu bo mester pa a trabounan di administratie, oficina, etc. Educadornan tambe por busca nan material na Office Systems den Frankrijkstraat. Nan ta warda bo. Nagico tin su campaña di carnaval. Sí, sigura bo vehiculo, bo propiedad y disfruta di tur e ambiente cu Nagico ta duna bo den e temporada di carnaval. Nan tin un tremendo servicio di road service, no? Y p'esey Ami tambe ta hasi uso di servisio di Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat, akinan bo por bishita pa bo kumpra tur loke bo mester pa service auto, oil filter, air filter, fuel filter, tambe tapijt pa auto, tapi wiel, wiper, pito pa auto, bombillo, tur kos pa laba bo auto, bateria, taira, nos ta kambia tambe i nos ta bende verf tambe pa bo supla bo auto, bo boto etc. Ku un verf ku ta bon pasobra e ta bai ku e klima di Aruba. Festicket den Branch ta keda riba LG Smith Boulevard, 583 5353. Festicket den Branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo ke. Tambe Kòrda riba e Inter Island Express di Fest, kaminda nan tin na mes un avion ku tin pa bo karga e dokumento entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Ecogas ta bende bo bòter di gas. Abo, abo mester kumpra gas, awor nos tin e bòter di gas pa bo, chikitu ku nos ta bende i bo no mester ni baha for e outo. Bo ta paga na bentana, nos ta pone bòter di gas nèchi, limpi, yen pa bo bai kuné. San Nicolas i na Tankiflip, Ecogas t'ei. Campeon Self Service ta habri ainda pa bo busca bo pisca, bo mochi di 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 mulato, bo filet di mulato y tambe bo wansteak cu cabes pa bo traha un bon sopi. Y e siboyo pica tempera cu e banana tambe t'ey pa bo hasa y saborea cu e pisca. Nos ta bay cu e break, keda bo e mes pasobra nos tin yen noticia cayente mas pa bo. Bon por move djey pasobra ta despues di dos or nos ta caba. Sí, mi ta usando e cabo pa un par di logo mas. Mi tin problema cu un bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa OxyPlus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi. Y tambe mi ta un diabetico tambe cu m'a mira bon resultado cune. Oxi Plus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta, e ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxi Plus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxi Plus. Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Oh carnaval is calling Oh chill chill Oh we up on the road J'ouvert morning jumping like so I see the picking up the picking up the picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean The soca calling What you drinking? Chill chill Celebrating 70 years of carnival Oh the party calling Oh life in parade I feel like Aruba's calling I chill for everybody Chill Drink responsible. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Ora bo risibí bo karchi di Fun Domino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait Funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital. Fun Domino! Scratch, spin, match and win! E a bira exactamente un or mas 45 minuut, ora exacto ki nan den studio di Enfoke, mientras nos ta haciendo ultimo informacionnan aki pa bo. Mi ke bisa bo dos cos. Awe nos a djoweps, Eirin Cruz lo yama awe na drempel di weekend. Casi casi pa fin di siman, pero mi ke corda bo cu mañan, Pa bo ta pendiente. Mañan djabièrnè nos lo tin un enfoke speshal. Dus edishon di enfoke di mañan djabièrnè ta un enfoke speshal. Nos lo ta bibo riba Vondelland ku ta for di e kaseta di transmishon di bintikuater ora dòt kòm. Manera nos a bisa bo, djasabra awor si Dios kier nos lo transmití. Anochi e parada di luz di playa, e lighting parade di Oranjestad. Nos ta for di Vondelland. E elenco completo di 24 ora lo ta presente pa trece cobertura. Un cobertura unico. Scucha ki mi ta bisa bo. Un cobertura unico. Nos no ta nan. Nos ta miho cu nan. Ok? Ke men aki ta Ursula Arends. Aki ta 24 ora. Nos no ta nan. Nos ta mihó ku nan. Kiko nos ta bin duna bo djasabra? Djasabra nos ta bin duna bo un kobertura kompleto di e parada di lus. Bo ta bai mira na kas sintá, na kanal 55, riba cable TV, riba YouTube òf riba bo página di Facebook di 24 ora dòt kòm. Lo bo disfrutá di e parada di lus. Cobertura, bo ta mira carnaval, bo ta mira e disfraznan, bo ta mira hende, nos tin informacion di tur grupo y riba dje nos ekipo di 24 ora dot com lo ta tur caminda na tur suceso ke men mientras bo ta sigui bo parada y bo carnaval di cerca tin un desgracia, tin un candela, tin un detencion, tin un pelea, tin un ke pap nos ta duna e pase mesora y bo ta mira tur dos ke men I ta nos soporma. Djawe pa otro mañan niun hende por ni purb'é, pasobra nan no tin hende i nan no tin ekipo pa hasié. Ke men nos ta primintí bo djasabra awo un kobertura kompleto, pero mañan djabièrnè, mañan djabièrnè nos ta for di Vondelland mèrdia ora di enfoke. Huntu ku nos patrosinadornan, huntu ku esun ku ta sostené nos pa e karnaval 70 aki, nos lo trese notisia mañan mèrdia for di Vondelland i nos lo parti un kantidat di premio. Mañan nos lo parti goodies, pèchi, stul, jug, serbes, refresko, Pèchi, bòn di gasolin pa esnan ku ta pa e fin di siman aki pa bo tank bo outo 24 ora su sponsornan mes tin gasolin nos mes komo empresa ta bai regalá un hende un full tank nos tin ku desifrá ainda ta kon nos ta bai hasi e kampaña aki mañan pero tur kos ta mañan i nan sea bo ta skucha nos mira nos riba Facebook partisipá òf bo ta bin na Vondelland ki ta pasa mañan tur hende ku bin. Nos ta bay regala bo un cup di 20 ons di 24 ora hunto cu Enfoke. Ta skibi riba dje manera bolo preto na bruid. Enfoke y binticuatro ora. Tin suficiente pa henter Aruba. Pasobra ora nos haci un cos, nos ta hacié bon of nos no ta hacié. Bo ta comprende? Aki ni nada cu hende haci cu chikito. Aki ta un cos completo. Mañan merdia bo ta subi bo auto, bo ta bin riba Vondelland, bo mester baha. Bo ta bin riba Vondelland y nos ta percura pa bo haña bo cup gratis. Regalo di enfoke hunto cu binticuater ora pa bo pasa bo carnaval pa y e ta keda na bo cas tambe pasobra esaki ta cupnan ainda nos tin di misa cuando aña nan nan ta caba anto nos ta tey mañan djabièrnè a esaki ta nobo como laga mas cabi horte hori. Mañan bo ta pasa nan nos ta nos ta regala cada persona un cup ken cu pasa bo ta dos den auto tres den auto tres cup. Pasa cerca nos mañan merdia nos tin Den ruta. Den ruta di Vondellaan. Caminda SVB ta pa bou di veld di cricket. Y un cantidad di premio no. Ora bon, mañan nos, mañan ta manda like and share un hende, dos hende ta gana. Six pack. Mañan hopi hende ta gana. Nos ta bay tin bleki di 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 Pringles, nos ta bay tin bon di gasolin, bien di cu. Durante e noticiero. Durante e noticiero nos ta trece esaki padilanti y. Bolo den bo auto pasa. Mañan Roald Werleman mes ta ahi. Mañan e hefe di merkadeo di Balashi i Tropical Boarding ta bin. Mi di ku ne hermano no bin man bashí, bin ke truck. Ke men mañan Sprite Zero ta lora, mañan Balashi ta lora tapa kòrá, mañan Chel ta lora, Coca Cola ta lora ke men bo topa Roald bis'é mañan mèrdia nos tin afsprak na Vondellaan. Ke men mañan mèrdia nos ta invitá bo pa bo ta pendiente. Papiando di esei, nos ke bisa bo tambe ku resientemente siman ku a kabi pasa aki na Aruba Ports Authority na waf tabatin un selebrashon speshal. Holland America Line a marka un Holland America ta un liña di barko ku pa sesenta aña ta bishita Aruba, seis sero, sesenta aña. Pero nan a selebrá shen sinkuenta aña di eksistensia, nan a bin ku e krusero Aruba tira un fiesta riba e krusero na Aruba. Nan hasi den otro islanan tambe. I esaki ta un logro grandi pa nos isla, un logro den sentido di un relashon di hopi aña ku pais Aruba, lesa Aruba Ports Authority, tin huntu ku esnan aki di Holland Aruba, Holland America Line, ku ta un liña di barko ku pa hopi aña ta bishita nos isla regularmente tin calls. Nan ta yama calls kada biaha ku un barku bishita Aruba i nan ta bin ku hopi hende ku ta bin pa disfruta pa ocho ora, dies ora, diesdos ora of kuantu ora ku e krusero ta permanesé na nos isla. E ministro enkargá ku turismo, señor Dangui Oduber tambe tabata presente riba e krusero ki pa selebrá i el a kombersá ku su amigunan di bintikuater ora dot com. Un dia special pa Holland America Line, un crucero cu tin hopi aña ta biniendo Aruba. Awe Holland America Line a invita gobierno di Aruba y tambe prensa local pa un bunita celebracion pa conmemora 150 aña di existencia. Nan a organisa un bunita ceremonia caminda mi persona como Minister di Turismo, Primer Minister di Aruba señor Wever Croes y tambe e presidente di Holland America Line a dirigi algun palabra. Tawata Bunita pa comparti tambe cu e compania crucero aki ta forma parti di e liña di Carnival Cruise Lines ya caba tin 65 aña nabegando pa Aruba esai tambe nos a comparti durante nos speech. As the Minister of Tourism and Public Health, it is a great privilege for me to stand before you today and commemorate a truly significant milestone in the history of this beloved cruise line. Holland America Line, a beacon of excellence in the cruise industry, is celebrating its 150th year of operation. This remarkable achievement speaks volumes about your enduring commitment to delivering exceptional experiences to travelers around the world. As we reflect on the incredible journey of Holland America Line, it is essential to recognize the invaluable relationship that have played a pivotal role in your success. Today, we not only acknowledge the longevity of your existence, but also celebrate the strength of our enduring partnership. Nan ta hopi konsiente riba sostenibilidat, tabata hopi impreshonante pa mira e forma ku nan ta generá koriente, kon nan ta manehá tur nan desperdisio, kon nan ta separá kada liña di desperdisio, kaminda nan ta hasi uso tambe di un incinerator. Nan ta hopi konsiente di kuida i konservá e medio ambiente, e bida marítimo i ta p'esei tambe mi ta kere nan intenshon awe tabata ta pa hasi e tur aki pa gobièrnu i tambe segun mi prensa tambe a kana dor di e tur aki pa mira. Kon nan ta manehá nan desperdisio kaminda no ta laga ningun pero ningun sushi atras ku nos komo gobièrnu komo pais mester ta preokupá ku nan ta laga sushi atras den nos awanan òf laga sushi atras riba nos nos pais ke men un manera hopi progresivo un manera hopi inovativo kon nan ta manehá nan waste kon nan nan planta di koriente tambe ta supply koriente pa henter e barku krusero ku ta karga 2700 pasahero tin na e momentonan aki. 4000 persona on board ke mester un hotel bastante grandi den nan ke mi riba e barco aki bo tin un planta di coriente bo tin un planta di RWZI bo tin un planta pa maneha desperdicio ke mester tabata bon pa nos como gobernante pa mira kiko tur ta e accionnan ku e companianan crucero ta haciendo pa percura pa nan ta sostenibel pa percura pa proteha e naturalesa proteha nos nos medio ambiente ke nos kier asegura. Gradisí Holland America Line pa e bunita partnership di 65 aña i felisitá nan tambe pa e 150 aña di aniversario. Ta un partnership ku a resultá hopi eksitoso pa pais Aruba, pa pa nos ekonomia. Esaki tambe ta un di e temanan ku nos a trata awe, e kantidat di plaka ku turista krusero ta laga atras i tambe kuantu turista krusero ta baha ora nan yega, por ehèmpel Aruba, den e kaso di Holland America Line. 80% di nan turistanan ta baha na Aruba, nan ta bisa nan ta bai tour, nan ta bai come na restaurantnan, nan ta bai den Main Street, te men nos ta haciendo un estudio tambe na e momentonan aki pa nos por haya e cifra exacto cua cuanto placa cada turista crucero ta laga atras den nos economia, pasobra naturalmente tin un contribucion significativo pero ta bon pa nos cuantifica esaki cu data tambe. Esei ta palabranan di ministro, ministro Dangui Oduber. Dangui Oduber. Ta yu di Nel ku Glenda no. Dangui Oduber ku ta ministro di turismo tabata presente tambe riba e krusero aki di Holland America Line. Pabien tambe na mi amigo ruman Mark Figaroa ku a selebrá esaki huntu ku Aruba Ports Authority. E ta bo prins? E no, e ta prens di karnaval. Bo bisa e ta mi prens. Si bo sa abo ta e Pancho, e ta bo prens. Abo ta su Pancho. Eso, na Kòrsou nan ta bisa e koi ta sona fèrfelu. Si, Mark Figaroa tabata prens di karnaval hubenil na aña diesnuebe nobenta. Dor ku nos ta den ambiente di karnaval, p'esei mi ta puntra bo, ne? Si, si, si. Mi tin masha tempu sin wak si. E ta di tránsito ta pasa riba Leo Leo. Ah, si? E ta bai riba barku? E ta bai riba barku. Mi ta bai manda un pòtrèt, mi bisa, bo ta kòrda e amigu aki? Mi chòma ta papia na radio mèrdia, manda un saludo pa bo. So. Ke men di Joanne tampoco ta mire? Joanne tampoco? En ta mire, ta perdi, ta leu. Tene aki, e shownan, ban yuda buska un kachó. Ban yuda buska un kachó, tin un kachó ku ta perdí. Anto e mucha ta yorando pa su kachó, kachó a pèrdè. Anto den e área di Flemingstraat, shownan, no e pa ta li kampion atras, ban e Arcoiris Kleuterschool, den e área ei, Si bo tin un bisiña, si un bisiña por a haya e kachó òf por a mira unda e kachó ta, e kachó tin un par di dia pèrdí, e ta un chihuahua i nan mester di dje. E ta keda den e área di Arcoiris. Atenshon mi bisiñanan! Mi bisiñanan di área di Arcoiris Kleuterschool, si boso mira e kachó aki, por fabor, por fabor, yama 741 1118, 741 11 18 7 4 1 11 18 Flemingstraat, patras di Arcoiris Kleuterschool, einan ta kaminda ku e kachó lo a sali bai. Tambe nos hendenan di San Nicolas ta batiendo alarma pasobra pasobra ku pa motibo ku den Nen buska kinan, nen buska kinan. Den Van Spijkstraat, net pasuit di Prey Funeral Home, awa di riool ta gewoon para. Den nomber di habitantenan ta pidi auxilio Van Spijkstraat, net pasuit di Prey Funeral Home. Yerba, sushi, awa berde. Paske mira koe mahoso, vis. Ai no, ai no. Criadero. Shownan, departamentonan konserní, un plug kita yerba i wak presis di unda e awa ta bayendo, biniendo pa asina aliviá e problemanan ku tin ei bandanan. Por fabor. Tambe awe m'a topa ku nos amigunan. M'a topa nan i m'a pasa nan un sèt di kùp di biaha pa nan basha nan awa pa nan saboriá ora ku nan ta traha den solo kayente. Nos amigunan di Tapa Buraku, Tapa Buraku team di Day Away. Day, e truck Day 98, Paskel, wak e? Nan ta esnan ku ta move ku e e tapa i tur e burakunan. Awe nan a bisa mi ku nan a mira nan, m'a topa m'a topa nan banda di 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 De La Sallestraat ku Kamerlingh Onnestraat ta tapa buraku. Einan m'a topa nan, m'a yama nan, m'a bisa nan, m'a duna nan un seti cup. Esun tambe pidi, esun ku ta traha karnaval tambe pidi kaba nos tin reservá pa nos amigunan di DOW pasobra Anos no tin plaka ruman. E ora nos por hasi ta mustra nos gradisimentu, nos gratitut na empleadonan di DOE pasobra pueblo ta komuniká ku nos diariamente riba tapa buraku etsetera i mesora nos amigunan di DOE ta aktivá i nan ta bai yuda i ta bon pa bisa i Speed ta hopi kontento ku esei e meun hende ku ta yama bo kritiká despues ta manda bo un potrèt bisa bo ey Gradisí Deo ei pa mi pasobra nan a bin mesora. Nan a bin mesora. Bisa nan danki. I esei nos ke bisa tambe mesora awoki ku ta konta igual pa nos amigunan di Bureau City Nan Inspector. tambe nos tin un sèt di kùp pa nan. Nos ta manda kùp pa nan pasobra e. Nan ta riba kaya i nan tin ku bebe awa i nan tin ku Nan ta bashé kansa. I den. bebe awa si ruman, no bebe nada friu pasobra. Nos ta bai hiba un ba Ursel tambe. Nos ta bai hiba un Ursel. Pa e basha kùps. Ora bo sirbi. Ora bo daba serbes. Bo dale mane bolo preto na bruid. Dale mane bolo preto na bruid. Y ayer nos a parti premio tambe, no? Ayer, bo sa cu ganadornan ta haña nan cos, no? Ayer, esaki ta un di ganadornan cu ayer a gana, a bin reclama su premio. A bin awe, esaki bin awe. Awe. Ayer a bin e señora mes mes. Rey di Madiki. E reina di Madiki. E reina di Madiki a bin busca su premio. Anto bo tin ku duna e ketu ketu paso pen rabia paso e rabia ta los bo un koinan Los bo un ko. kompleto. E tin el a bai ku nan skondí tambe paso si no e yu So ta bin kome e nan. yu muhé ta bin kome tur kos su hel ta bin kome tur kos ke el a regalo. Nos a bisa señora mi min yega kas kome di bia prome ku su hel yega paso ayo koroto ta bai ku tur. Masha masha pabien na nos Na nos siguidornan, oyentenan fiel ku ta like en share tur merdia i gana premio huntu ku 24 or i huntu ku Enfoke. Mientras tanto, den nomber di Pastor Joseph i Diakono Michael kier rekordá tur mayor ku tin hoben den zesde klas i voortgezet onderwijs i ku kier konfirmá e aña aki na novèmber, Awe nochi, awe nochi entre shet'or i nueb'or tin anochi di inskripshon na Parokia Birgen di Fatima na Dakota. Awe, awe, den nòmber di Pastor Joseph i Diakono Michael, kier rekordá tur mayor ku tin hóben den zesde klas i voortgezet onderwijs ku kier konfirmá e aña aki na novèmber ku awe nochi di shete pa nuebe tin anochi di inskripshon na e Parokia Birgen di Fatima na Dakota. No lubidá Bin ku un kopia di sertifikado di boutismo di e hóben. Ok? Esaki ta na misa Fatima na Dakota. Pa bosonan sa. Ok? I tur esnan ku ta yamando pa cups, mandando ko, ey, mañan djis pasa un rato. Subi den bo outo, pasa un rato den Vondelland kaminda nos ta, live ku nos enfoke, i bin buska bo, pasa tur, nos ta na bo cup. Kon plaga? Tur hende ku pasa ta haya. Mañan derde ta tei. Derde bin tambe, smak ta bin, polis ta bai tei, ta bai tin e e homber di di soka tambe ta bai tei. Mi sa Claudio tambe ta bin un rato. Ayer, ayer el a puntra pa bo. El a puntra pa mi? Meneer, meneer Philips, ayer ta bon bo bisa esaki no, Speed, ayer anochi ke pasa tabata solamente e ta un restaurant etcetera, awoki ku nos a muda el a bira e kantina di Headlines Group tambe. Anto ayer anochi nos tabata testigo di un sena romántico pa celebra e di cumi nos a celebra cuarenta y mucho aniversario. Ta nos amigo Edwin Abad y su señora. Nan a bay come den Que Pasa pasobra nan e di nan ta celebra cuarenta y pico, cuarenta y mucho aniversario hunto. Anto ora nan a caba nan a pasa y nan topa cu Claudius, cu Jairo Evers, Butch Cunucu. Sí, no. Cantante. E ora e escena romántico bin end up n'e bar. Bo ta comprende? Ora un sa papia di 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 kaiso ku soca, ku kiko, ku cantamento i i kiko di pasa otro aña, ke koni ke men un pabien na famia Abad ku nan celebracion ayera i mi ta comprende ku for di nos amigo Claudius Philips dos fin di simana aki ta bira largo i pisa, tin hopi actividad. Hopi parada y mi ta comprende tambe tin den e dia aki tin hopi critica hopi hende ta cobro rumannan pa banda subi caya cu trailer No ta djes placa. No ta por nada ke men e e trailer ta cobra e sonido ta cobra luz e ta bin cu su gastonan pero en todo caso esey ta loke debe pasa. E dos fin di simana aki. Prome ku nos bai tambe Speed mi ke manda awe un palabra speshal. Awe si e tabata na bida awe Yanchi Tromp lo a kumpli 102 aña di edat si e tabata na bida. Yanchi Arends a nase dia prome di febrüari i el a fayesé dia dos di febrüari, un dia despues di su hasimenti aña na aña 2013, pues djesun aña pasá. El a fayesé na edat di 91 aña di edat. Nos ta rekord'é awe pasobra si Yanchi ta na bida manera mi a bisa bo, e lo a kumpli 102 aña awe. E tabata e ta kondusí e programa ku yama Lo Exclusivo y tabata pasa den aire na Voz di Aruba pa mas ku 40 aña. Segun mi ta merdia e programa ta pasa no, Lo Exclusivo. Sigur no, despues despues di noticiero. Di Jos? O ta ken ta di noticiero? Mi no pero e ta despues di noticiero. E ta un comentarista despues di noticiero. Si, si. Anto e tempo ya, den mi tempo, unda tin choice no, mi ta bai na Dakota na Montana, Tur hende ta scucha Yanchi. Y mi wela ta scucha Yanchi tur merdia bo ta scuché. Anto Tambe su style di. Ami ta scucha tur dos. Paso ora mi ta na cas na Julianastraat mi tin cu scucha mi bisiña Cuchi Tilman. Cuchi Tilman ta scucha Z 86. Anto e ora esey ta. E ta skucha tur loke ta di Kòrsou ke koni i ami tin ku skucha e ta pone den e ta pone patras bou afdak sufisiente duru pa henter e bario skucha notisia di Kòrsou. Anto komo mucha bo tin ku di skuch'é no paso pena la bida bo bai reklamá paso e tempunan ya unda tin telefon pa hubentut ni un 31 ku ni nada no. Tempu ya den kaya di polis kos nan ta wòrdu gehandel diferente. Anto di manera mi wela defuntu Leest Fingal na Montana nan ta skucha lo eksklusivo. Anto ora ku Yanchi kaba asina aki, e ta bisa, I ku poder di Dios. Te mañan! Asina, asina e ta ta despidí di e e notisiero di merdia. Awe nos ke dediká dis un tiki p'e dikon tambe boso yu hòmber Cecil Juni, masha bon amigu di nos, ku ta keda kòrda su tata klaro i nos ke bis'é tambe, bo ta tin un bon tata ruman, bo ta tin un tremendo tata ku tabata Deleitá públiko tur merdia a traves di Voz di Aruba. Vicky tambe, Vicky. Korekto. Vicky mi ta kòrda. O papiano di Juliana Straat, bo ta konosé señora aki? Esaki ta Polaga, Astrid Francisca. Ah, si? Segur, esun den banda ta, esun meta mi mama. E otro ta Astrid, nos yama Tis, e ta kasá di Daphne Francisca, Olly, di Gerge. Anto nan a bai biba na Kòrsou, pero awe e ta na Aruba. Olly, bo kasá ta yòn. Sigur no. Bon kuidá. Esaki ta mama di Noif. Ah, sí? Noif ku Valley Sí, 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 i sí. Niela. Noif ta traha den kasino na na un un di kasino ni mi ta kòrda kua. Awor ta Noif. Kòrsou bo ta p'e despues. E, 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 Olly ta ku ku penshun kompletamente ta ta inspektor òf ta komisario di polis na Kòrsou etsetera na Sint Sint Maarten. Eustatius, Sint Maarten. Anto awe Astrid ta di bishita na Aruba. E portret sa ka nobo nobo manera ku nan yega pasobra pa awor ke bo bai yama nan kaba bo bai koya. A ver. Awor ku nan yama. Bo bai yama awor ke bo ta skucha ring ting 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 Den ting casino. ting. Pero bo sa ken tambe lo si ta na bida la si aña we Josie Trump. Lo la hasi Polis? 81 aña. Si, Josie Josie Tambe nos Trump. bisiña no. E ta Tambe biba ta manda. Maria Cristina Straat abou i nan bani Donny Laclay Bani Donny Laclay ku keme hòmber ki Chico. Chico Figueroa den Feliz Memoria. Feliz Memoria. Josie, Josie Trump tambe den Feliz, Feliz Memoria. Memoria. Tur a bai sosegá. Tata Awe, di Josrin ku Tatiana. Exactamente. I awe tambe ta hasi un aña morto un otro Trump mas, Melvin Trump. Ah, ta un aña kaba. A topa mi amigo den gym awe, un amigo, bon amigo di mi den gym, e di ku mi, ah, bo sa no, bo ta muri tur hende lo bida bo. Awe mi, nos brother Melvin Trump ta hasi un aña Un morto. aña kaba. Imagina bo kon Sa ku e. na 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 un di e biahe nei ku mi a bai Hulanda un par di lunanan pasá pa trabou den un di e evento nei sa si ta den mes Dior den un di e evento musikal nei mi a topa ku un chòmber largu asina aki el a bin kumindá mi di ku mi ami ta yu di Melvin ke men pa bo mira kon mundu chikito awe nos ta manda palabra na JJ su ruman su famia I pa nan sa ku nos no ta lubidá Melvin, nos ta keda kòrd'é komo un bon amigu, un hende ku ta masha pegá ku mi tata defuntu. I un hende ku. I ku nos, i amigu di tur hende. Amigu su tata masha hopi mes. Sí, hopi. Anto un hende ku a gosa su bida bon. El a biba bon. El a biba bon. El a disfrutá su bida. Shownan, ta dos or i shete minuut. Sí. Nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. Mañan ta. Mañan ta locura. Carnaval ta cuminsa pa nos. Mañan sali fe cas trempan, pero despues bo misa mi, mi haña mi cup. Darren, despues di Enfoke pa donde? No, mañan Darren ta den enfoke y y el a primiti que ta entonces Darren nos tin un cup kinan nos tin dos. Pasobra nos sa cu ora nos yama bo como por arte de magia semper e secretario tambe ta ey. Ke mehor nos a pone dos. Pasobra Darren tin un secretario cu ta traha binticuatro shete. Bo tope mainta ta ke secretario, bo tope atardi ke secretario y hera marduga tambe secretario ta ey. Ke mehor nos a busca dos pa sigura cu nos amigonan di smaak Tambe ta presente hunto cu nos y pa ora di derde tin cu refresca den e fin di siman di carnaval cu bo tin Juve Morning, bo tin carnaval di Lighting Parade y djadomingo segun mi bo tin carnaval di mucha na San Nicolas. Anto ora di derde tin cos pa tira su ijs cu su awa den dje. Tin dos or mas ocho minuut. Shon, nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon di unda bo a sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta bisa bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia bo ta ei klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui Enfoke di Serka. Mañan merdia nos invitá bo kordialmente pa no solamente pa bo skucha nos, pero pa bo ta huntu ku nos, selebrá huntu ku nos riba Vondelland despues di diesosor Di merdia, si no scucha nos via bo guia 88.9, riba canal 55 di cable, riba YouTube of riba e pagina di Facebook di 24ora.com. Ban dale awe na honor di defunto Yanchi Tromp. Anto nos ta seri noticia dje forma aki. Y cu poder di Dios. Te mañan!